Buenos días a todos. Buenos días a todos. Iniciamos el orden del día con la primera parte, que es la parte resolutiva. El punto número 1 es aprobación se procede das actas das sesións anteriores do 13 de maio de 2016 e do 30 de junio de 2016. Pasamos á votación. Votos a favor? 30 de xuño é a da elección das mesas, non? Sí. Sí. Bueno, aí abstéñome porque non estiven presente. Muy bien. Votos Sí, a yo favor? también me abstengo, porque yo Yo tamén. tampoco estuve. Votos a favor? Na anterior. Votos en contra? Abstención? Para estar Sí, entendemos. En la de las mesas electorales. Sí. Abstención. Sí. Abstención na das mesas, a favor na outra. Sí. Exactamente. Tres abstenciones. En la de las mesas electorales. Por non estar presentes. En la otra, a favor. Ya está claro eso. Siguiente punto, modificación da ordenanza reguladora da administración electrónica municipal do Concello de Hormigueiro. En este punto que vamos ahora. Vamos a iniciar el debate. Carlos, algo que comentar Non sobre teño nada. Supoño que confío no grupo de goberno neste tema. Estiveme en comisión, pero bueno, non tiña clara exactamente de que iba, pero agora vou votar por. Señor Girón. Nada, nada. Nada que Isabel, pasamos entonces a la votación. Votos a favor? Unanimidad. Siguiente punto, ratificación da resolución da Alcaldía da Alcaldía número 307/2016, pola que se aproba a modificación de proxectos a incluir no Plan Provincial de Acción Social 2015. Carlos, algunha intervención? Sí, moi breve. Na primeira proposta sobre o Plan de Acción Social esquecéraseme dicir que realmente chamarlle Plan de Acción Social a este tipo de actividades, pois que ao mellor non é o acaído, que posiblemente eses fondos tuveran que ser destinados a outro tipo de actividades máis relacionadas co que é a acción social. Como isto xa é unha modificación sobre a anterior, pois voume abster. No, algún... Sí. Mire, este plan de acción social ya se aprobó hace varios meses. Y ahora, varios meses después, pues nos traen otro nuevo plan de acción social. Lo que ha transcurrido durante estos meses, en primer lugar, es que las empresas, fundamentalmente las locales, que es la que nos deben de preocupar más, pues tienen una parálisis importante, porque estos temas no salen a contratación. Y, si no recuerdo mal, hablo un poco de memoria, pero 6 meses después vemos que modifican el plan, con lo cual no sabemos por a qué se debe tanto retraso en la adjudicación de estos, porque tienen que cambiar ahora todo, porque nos traen el nuevo plan, no, pero no nos dicen el motivo de los cambios, ni nada. Y entonces, como les habíamos propuesto, y como dice además muy bien el señor Legarreta, un plan de acción social lo tienen encima de la mesa, que sería la reforma del nuevo colegio, cuyo presupuesto es prácticamente similar al de la subvención concedida por la Diputación, de 500, en este caso 573.000 euros. Eso sí que sería un plan de acción social, que los niños de Ortigueira tuviesen un colegio en condiciones adecuadas al día de hoy. Hay aquí cosas que sin duda seguro que son necesarias, sujetar los contenedores. Pues claro que sí, claro que es necesario. Pero entre eso, ou un equipo de climatización para la piscina, pues seguro que tamén hace falta. Pero entre esas cosas y la reforma del colegio tendrán que entender que nos quedemos con la reforma del colegio. Por eso nuestro voto será en contra. Isabel. Vamos a ver, o plan de acción social non só vai obras sociales, e de feito o do colegio xa se lle comentou anteriormente que iba en fases. De feito o señor alcalde penso que sabe, é mellor conocedor dese tema que eu por parte do colegio. Estas modificacións. Se está aprobado, o PAS no 2015 está aprobado, e son modificacións. Se estas modificacións pódense incluir perfectamente no PAS do 2015, é un criterio seu. Este grupo de goberno considera que estes equipamentos pódense incluir, é unha decisión de goberno. De todos modos, nós sabemos perfectamente cales son as necesidades que ten o colexio, que son as mismas que tiñan no seu goberno, no período anterior, e que tampouco foron atendidas. En este caso, vemos máis conveniente facer este tipo de inversións en acción social, que se non foran, se este tipo de actuacións non foran as indicadas para acción social, non nos las iban a aprobar na Diputación, imposible. Logo escollemos estas accións porque creemos que é unha forma de atender estas necesidades que hai. E despois no colexio tamén atenderemos a todas as reformas e as cousas que haxa que facer, por suposto, pero cos anos que botaron vostedes de goberno puideron ter o concello moito, o colexio en moitas mellores condicións do que teñen ahora mismo. Nosotros atenderemos, non hai ningún problema. Ben, logo pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Siguiente punto, ratificación da resolución da Alcaldía pola que se aproba o convenio de colaboración coa entidade Aguas de Galicia para a execución da actuación de depuración e saneamento do Valeo. Carlos. Eu en principio non teño nada que dicir. Nada. Isabel, tens algo que comentar? No. Logo pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Siguiente punto son as mocións de urxencia. Presentamos moción de urxencia? Sí, eu teño unha moción, teño en primeiro lugar que xustificar a urxencia, non? Sí. Bueno, desde no período que vai entre o pleno anterior e este, a empresa Xiloga reanudou os verquidos na canteira que chamamos de Camiño Grande, na parroquia de Devesos, e entendemos que é urxente tratar este tema en pleno para tomar as accións, se o pleno así o estima, coa maior brevidade. É un tema que non podemos agardar, porque mentres nosotros agardamos, a empresa sigue depositando eses verquidos. Entón, en primeiro lugar, pedirlle aos grupos municipais que voten a favor da urxencia desta moción para despois podela debatir. Ben, veremos a moción. En primeiro lugar, temos que votar a urxencia. Claro. Votos a favor da urxencia. Unanimidade. Lemos a moción. Leo, sí, non sei, teño Sí. que ler eu. Sí, leo sí, eu, non? leo. Bueno, pois isto, moción do Grupo Mixto BNG para adopción por parte do Concello de Ortigueira de todas as medidas que protexan o medio ambiente, especialmente a captación de augas de Ortigueira, que protexan o medio ambiente, e especialmente a captación de augas de Ortigueira dos verquidos que está a depositar a empresa Xiloga SL na canteira do Camiño Grande na parroquia de Devesos. Teño aquí con letra máis grande. Entón, a exposición de motivos, a empresa Xiloga SL, Grupo Toisal, está a depositar na actualidade tecnosolos na canteira do Camiño Grande na parroquia de Devesos. Esta canteira está situada nun nivel superior ao rego da Cruz do Coto que vai dar ao río Maior, que é o lugar de captación da auga que se suministra en diferentes parroquias e na vila de Santa Marta. Os solos artificiais ou tecnosolos, entre paréntesis, xeito suave de denominar residuos perigosos, fanse, segundo a Xunta, a partir dunha grande variedade de residuos, lodos de residuos municipais, de animais, de depuradoras de augas residuais, urbanas e industriais e de fosas sépticas, tecidos, feces, urina e esterco de animais, graxa, cera, aceites, residuos de cociñas, restaurantes e mercados, materiais inadecuados para o consumo ou a elaboración, residuos do tratamento químico, cinzas voantes de carbón, residuos de alúmina, de extracción de minerais metálicos, formigón, ladrillos, tellas, grava e rochas trituradas, area e arxilas. Estes solos artificiais pódense usar, segundo a Xunta, para a recuperación de solos degradados ou contaminados. O seu uso, isto é importante, O seu uso está totalmente prohibido, entre outros lugares, en zonas protexidas, pradarías e pasteiros naturais, e en fontes e pozos, aí está casi o máis importante, en fontes e pozos de captación de auga subterránea para abastecemento da poboación. A Xunta tamén establece a prohibición de aplicalos mentres xeren olores. Os propietarios dos terreos teñen entre as súas obrigas a de asumir o control e manter o uso definido durante o tempo mínimo de seguridade, 5 anos, e a de anotar ese uso no rexistro da propiedade. Xiloga debe ter a aceptación do propietario e entregala, xunto con outra documentación, na Delegación Provincial de Medio Ambiente para obter o informe favorable antes da aplicación do solo. No caso de danos, o xestor debe constituír unha fianza para responder dos posíbeis danos que se lle poidan causar ao ambiente e do seu custo de restauración. Temos constancia, e así foron recollidos os feitos nos medios de comunicación, que a empresa Xiloga depositou materiais en varios puntos de Ferrolterra, Narón, Ortigueira, Somozas e As Pontes. E tamén sabemos que á devandita empresa fóronlle abertos un mínimo de 7 expedientes, algúns deles con propostas de 59.000 euros de sanción, porque, segundo a Xunta, detectáronse numerosas irregularidades e posibles focos de afección aos cursos de augas próximos. Identificáronse aportes sen gardar a perspectiva, a perceptiva distancia dos cursos de auga próximos. Detectáronse fortes cheiros de diversa índole, tamén nas parroquias altas deste concello. Detectáronse lixiviados que poderían chegar a afectar aos cursos de auga próximos e acumulábanse nas propias fincas infiltrando o terreo. Os resultados analíticos de algunhas destas verquidos amosan valores moi elevados para varios parámetros e incumprimentos respecto da legislación de referencia. Conclúese que a aplicación destes tecnosolos poden ocasionar afección nos cursos de auga da zona e augas subterráneas. Isto era xeral, non referido aquí. É por iso que hai precedentes suficientes para que esta empresa poida ser cualificada cando menos como sospeitosa. Porque todos podemos intuir, dada a dificultade e custo de desfacerse de determinados produtos, que empresas cuxo principal fin é o de obter beneficios poden caer na tentativa de que o que verdadeiramente estean a depositar non se corresponda co que din depositar nos proxectos que se entregan aos diferentes organismos, pois, como ben é sabido, o papel aguanta todo. Un concello que actúa con responsabilidade debe calcular todas estas posibilidades e actuar en consecuencia. Por estes motivos, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, actuar con todos os medios do Concello para deter esta actuación. Que a actuación do Concello inclúa, entre outras medidas, as seguintes: a comunicación á Consellería de Medio Ambiente e a Augas de Galicia dunha queixa formal na que se detallen todos os motivos que o Concello de Ortigueira, como representante da cidadanía, pode e debe alegar para a paralización dos verquidos e a retirada dos xa depositados. O establecemento dos mecanismos de vixiancia axeitados para determinar o tipo de residuos que a empresa Xiloga está a transportar realmente á canteira e tamén catas dos xa soterrados. O emprego das vías xudiciais no caso de ser necesario. E, en segundo lugar, estudar o xeito de evitar futuras actuacións prexudiciais para medio ambiente que Xiloga SL ou calquera outra empresa de xestión de residuos poida levar a cabo no Concello de Ortigueira. Por último, establecer un mecanismo de información puntual á cidadanía, vía redes sociais ou o que estimen vostedes oportuno, para que se coñezan en tempo real todas as actuacións realizadas para deter estes verquidos. En Ortigueira, 14 de xullo, tal, tal. Bueno. Sí. Señor Girón, ten algunha? Sí, bueno, analizando la moción del señor Legarreta, bueno, todo lo que sea cumplir la ley, pues por supuesto que estamos a favor. Si la empresa dispone de los permisos necesarios, poco vamos a poder hacer nosotros, y si no los pone, pues por supuesto vamos a actuar de manera inmediata. Por lo tanto, en el ámbito de cumplir la ley, solo faltaría, no hace falta ni decirlo, que estamos completamente de acuerdo y que se observen y que se vigilen que las actuaciones se corresponden con los permisos necesarios, pues no le vemos ningún inconveniente. Sí, Sí, se me permite sí, unha puntualización. Sí, Efectivamente, cando un veciño pide unha licencia de obras e di que vai facer dúas plantas, pois en principio todos presupoñemos que vai facer dúas plantas. Pero, como dixen antes, o papel aguanta todo. Efectivamente, a empresa seguramente no proxecto que envía a Augas de Galicia á Consellería de Medio Ambiente, seguramente iso é maravilloso, seguramente incluso a canteira estéticamente vai a quedar mellor despois de todos eses verquidos, porque visualmente é posible que se tape certos furados. O problema é que nosotros non sabemos o que realmente está entrando aí, porque é moi complicado, é moi difícil controlar eses verquidos. E ademais, estas empresas que non son tontas, pois supoño que escollerán, supoño, porque isto é moito supoñer, que escollerán zonas e espazos para esconder as cousas máis perigosas. A picaresca neste país, neste estado, está á orde do día. E claro, eu entendo que é moi difícil saber cando a empresa está infrinxindo as normas, pero nosotros temos que prever todo iso, mirar a ver que mecanismos podemos empregar para, como se di vulgarmente, pois incluso podemos pillar nalgún renuncio, non? Veciños de Devesos estánme falando de malos olores que despiden eses verquidos, que é unha das causas que decía aquí a moción, os malos olores para que non se poidan transportar. Ben. Bueno, pois bueno, logo votaremos a moción. Eu gustaríame que en este caso que fixéramos como fixemos noutra ocasión, que toda a corporación que fóramos unida. E quero dicirvos o seguinte: sabedes que hai un cambio na lei de solo. Este cambio que hai é do mes de febreiro, que entrou en vigor no mes de abril. Antes nosotros paralizamos os vertidos. Eu comentei xa nunha ocasión, tuve unha reunión antes co director de Xiloia, unha reunión informal, pero que a mí non me convenceu para nada. Todo aquilo que me decía, pois, sonábame moi, moi raro, non? Paralizamos os vertidos aí na canteira porque nos apoiaba a lei en ese momento. En ese momento eles non tiñan licencia, na renovaron no seu momento Canteiras Ferrolanas, e nosotros podíamos facer uso da lei. Foi cando estivemos alí no Camiño Grande e cando paralizamos ca policía local nosa, e todo o tipo de actuación estuvo paralizada durante varios meses, que non se metían aí ni se lles ocurría. Ben, eles, é verdad, teñen os permisos de Aguas de Galicia, a favor, favorables, e teñen o permiso de Medio Ambiente para facer esta actuación. Son permisos supramunicipales. Nosotros aí non nos podemos negar a non deixarlles facer os traballos. Si nos poderíamos se non tuvera licencia, como é o caso anterior. Pero co cambio da lei de solo, en este caso, permítellelo. De feito, eles retiraron a solicitude de licencia que tiñan presentada. Canteiras Ferrolanas, que son os dueños deste suelo, no? E desa explotación. E no momento que ven que vai haber un cambio de lei de solo, que non sei se é que coincide ou non coincide, pero cambiou e a favor deles, en ese momento xa non lle interesaba a licencia e retiraron, meteron un escrito para retirar a solicitud de licencia de actividade. E aí xa nos quedamos, pois claro, quedamos mal, porque xa sabíamos o que viña despois. E, efectivamente, inmediatamente ao pouquiño tempo iniciaron todos os trámites de volver a botar os residuos aí. Teñen todos os permisos e, claro, legalmente pódeno facer. A nosotros aquí, que nos queda? Quédanos ver que o material que está entrando dentro que non sexa tóxico, que é o que estamos facendo ahora mismo. Ahora mismo estáse vigilando, a policía local ten orde miña de facer controles de todo o material que entra dunha forma, bueno, por sorpresa, e o que esperamos é que en algún deses análisis pois nos haya un contido mal de contaminantes nesa muestra. En ese momento paralizamos todo. Estáse Pero, a policía local ten a orden de Pero estase tomando mostras. Sí, tomando mostras. Vale. Entonces, é o único que nos queda. O que nos queda é co material que entra aí nesa canteira, que poidamos dicir que non é un material que non entre no suelo natural e que pode causar daños á población, non? Eu desconfío igual que desconfía este Carlos. Eu sei que en algún momento poden empezar a meter aquel material que meteron en Narón no Monte dos Nenos e que vaya no medio do outro. Pode ser, pero hai que encontrar o momento en que entre ese material. O que temos que facer nosotros é unha labor moi intensa de traballo de vigilancia. O que foron metendo hasta ahora, ese material non ten nada, o material é bastante bon. O que pasa é que cando lle collemos eso, paramos o tema, legalmente. Porque eu, aínda que o queira parar, que a mí non me gusta ese sistema, pero parece ser que se vai facer nun montón de canteiras de todo Galicia que están a cielo aberto, vaise a restaurar co mismo sistema. O mismo problema que temos nosotros, teñen ahora en Goente tamén, nas Pontes, na Capela, en Moeche, estamos todos con esa situación. En Moeche. O Bloque Nacionalista Galego chegou a presentar un escrito ao Parlamento, non se lle aceptou nese momento, pódelo consultar, e nosotros agora, pois, seguimos facendo a presión que sexa necesaria. Aquí, dentro do que nosotros podemos facer legalmente, se toda a corporación vamos unida, moito mellor. Pero o noso traballo aquí vai ser de vigilancia, non vai ser de poñernos alí e paralizar esas obras, porque sabemos o que nos vén despois. Aparte é unha xente que, como ves, é bastante espabilada, non? Claro, que eu... E sabe as noticias bastante antes que nosotros, porque se retira a solicitud de licencia pouco tempo antes de aprobarse a lei, xa sabe o que iba a pasar, non? Eu legalmente tampouco, lóxicamente non son experto, pero teño as miñas dúbidas de que no proxecto que se lle envía a Augas de Galicia que haxa constancia de que debaixo desa canteira está a traída municipal de Ortigueira. Entón, pois, si todo o concello, que aí, lóxicamente, debéramos estar todos unidos, como estivemos finalmente no tema da planta do gas, si todo o concello, si por unanimidade decidimos intentar facer algo neste tema, pois que ao mellor non acadamos nada con esta canteira, pero si creamos un precedente, un malestar, un rexeitamento social, porque detrás desa van vir outras. Todas estas empresas buscan lugares nos que a contestación social sexa baixa. E Ortigueira, tristemente, non nos caracterizamos en moitas ocasións por ter unha forte resposta social a certas agresións. Non vou falar agora da planta de Somozas, pero tamén no seu momento houbo xente que se opuxo, porque aínda que a riqueza queda en Somozas, o río afectado é o río Mera. Parece ser que xa hai algún indicio de que de Somozas está chegando algún material perigoso, porque no papel, como dixen antes, cabe todo. Todos os proxectos son maravillosos, pero despois veñen os accidentes porque o impermeabilizante que se usou non requería. É dicir, o papel, como dixen xa varias veces, é moi bonito, pero despois está a realidade. Nada máis. Bueno, eu como dicía antes, e terminou dicindo, bueno, yo veo que en Ortigueira non tengo nada que hacer. Dixo, non, non tens nada que hacer. Ca lei por diante non che vamos a deixar facer eso. O tema dos residuos, é verdad. Aguas de Galicia, claro que ten coñecemento de que temos os acuíferos na parte baixa dese monte. Pero, bueno, eu creo que todos estemos tranquilos e que estemos seguros de que calquer tipo de actuación que vexa que nos pode contaminar as nosas aguas, sean de traída, sea da ría, sea como sea, vamos a actuar con todas as forzas da lei e pase o que pase. En ese momento sí que houbo movilización ciudadana, cando estuvimos arriba no Tomiño Grande, paramos porque podíamos paralos, porque tiñamos argumentos para paralos. E aí a mí non me temblou o pulso nese sentido. Así como ahora, cando vexo que ten todos os permisos, a min os meus técnicos, secretaría e a asesoría xurídica, dime que me manteña cumprindo a lei, porque se non sabemos por iso que pode pasar. Pero seguiremos estando atentos. Eu digo que un vertido que haxa, calquer tipo de acción que poidades considerar como contaminante que nos perjudica, que nos lo faigades saber rapidamente. Sea quen sea, en calquer momento se lle vai paralizar o tema e se lles vai obligar a restituir a situación. Sea quen sea. E, bueno, vamos a ver, nosotros de todas formas, o acordo é, o primeiro punto sería actuar con todos os medios do Concello para deter esta actuación e que a actuación do Concello inclúe, entre outras medidas, as seguintes: a comunicación á Consellería de Medio Ambiente e Aguas de Galicia dunha queixa formal na que se detallen todos os motivos que o Concello de Ortigueira, como representante da cidadanía, pode e debe alegar para a paralización dos vertidos e a retirada dos depositados. Ben, nosotros podemos facer esta comunicación formal, firmámola todos os tres grupos, Enviámoslla, nosotros no seu momento xa fixemos esa queixa e xa alegamos, xa fixemos as alegacións, pero recordámoslo que non está mal. E desta vez pois, vai firmado por todos, está ben. Despois, o seguinte punto é o establecemento dos mecanismos de vixilancia axeitados para determinar os tipos de residuos que a empresa Siloga está a transportar realmente á canteira e tamén catas dos xa soterrados. Xa ten orde a Policía Local, como dixen, de facer este traballo con sistemas que considere, incluso con empresas de análisis de suelos que non se conocen e non vai ser unha sola. O emprego das vías xudiciais no caso de ser necesario. Por suposto que sí, pero vemos que legalmente non o podemos facer de momento. Cando sea necesario, sí. Estudiar o xeito de futuras actuacións prexudiciais para o medio ambiente que Siloga SL ou calquera outra empresa de xestión de residuos poida levar a cabo no Concello de Ortigueira. Bueno, por suposto que sí, non é só esta empresa. Hai outras empresas que xeran residuos e que temos que actuar e vamos a facer. Terceiro punto, establecer un mecanismo de información puntual á cidadanía para que se coñezan en tempos reais todas as actuacións realizadas para deter estes vertidos. Efectivamente, <clears throat> nosotros, aparte do que xa está feito de hai tempo, miraremos a forma de que os veciños sepan en que estado está ese sitio, se hai a preocupación que hai e nosotros estamos para eso. Non? Eu creo que nosotros aquí estamos a favor de todo. Non? Pasamos logo á votación da moción. Votos a favor? Por unanimidade. Ah, no, perdón. Yo me abstengo. Unha abstención. Unha abstención. E o resto, votos a favor. Votos en contra? Ningún. Ben, moi ben. Queres dicilo, concelleira, quere dicir motivo de abstención? Sí, porque no tengo muy mirado este tema y me gustaría mirarlo para tener unha idea clara de cómo. Vale, isto sabe que vén de atrás, que ven Sí, vén de atrás, sí, dun ano hacia atrás. Dun ano para atrás, non? Sí. Dun ano, non. Pero non é solo ir alí, tamén hai que manifestarse, tamén hai que traballar despois. Pero xa o fixemos. E acabo de explicar que desde ese momento que se fixeron todos os trámites necesarios. Bueno, eu vou mirar as cousas e despois. A min. Pode cambiar o meu sentido do voto. No, non pode cambiar xa. Bueno, ahora no, pero pode cambiar despois pouco a pouco as cousas. Señor alcalde, vamos a ver. Eu creo que hai un refrán que di que algo trae agua cando a bendice. Entonces, non fai falta que traigan nada de ningún lado, porque a auga xa por naturaleza, polos camiños que ten subterráneos, dos distintos materiales, vén contaminada. Por algo hai que colorar todo eso. Entonces, eu creo que debemos estar totalmente de acuerdo en que máis contaminación aínda da que naturalmente ten, pois sempre debemos estar en contra de todo eso. É moi difícil en todo Galicia é moi difícil facer un vertido que non haxa un regato ou a un manantial, porque eso nunca, ca chuvia penetra e vai aos manantiales en todos os sitios. Eso, eu creo que todos o temos claro. Entonces, que a lei está aí e que teñen todas as esas legales de que a Xunta, moi ben, pero o seguimento creo que temos a obligación de facer. Moi ben, señor Quintiana. Sí, efectivamente, o seguimiento nosotros sí que o estamos facendo. Non sei se tú pretendes facer algún tipo de demagoxia sobre este tema. Eu dígolle que tanto ahora nosotros fixemos o seguimiento desde o principio. Vostedes no seu goberno <coughs> tamén teñen explotacións e tamén teñen minas a ceo aberto que están contaminando bastante os ríos da comarca e en ningún momento, e tamén é un contaminante, eu se non me enseño fotografías de zonas do río donde se sale grasa e espuma, totalmente, que ven hacia o río Valeo, e pódolle dicir que vostedes non fixeron absolutamente nada. Nada, tanto aquí, na zona na canteira de Nambao como na canteira de Rande. E se lle enseño unha botella de agua de unha casa recollida, non, si, explico que eu podo explicar estas cousas, que tamén as vamos a mirar, eh? Na zona de Rande temos unha casa que unha botella de agua, a parte de arriba era todo grasa. Isto colleuse no grifo da casa. E isto viña dese río. Quere dicir que esas labores de vigilancia a que usted fai ahora lugar e que se expresa tamén, quero dicir que xa as tiñan que haber feito ustedes moito antes, que nosotros sí que as facemos. Non é solo a canteira de Siloga que contamina. Estas empresas de pizarra tiñan que ter as súas balsas de decantación, tiñan que ter os seus filtros, tiñan que ter as súas aportacións de caliza para corregir os pHs, que tampouco non fixeron. Sabe? Non temos que mirar só pa fora, temos que mirar tamén pa dentro. Eu non lle estou discutindo eso, Eu sí, porque debo yo aclarar. Eu non lle digo que non sea certo. É certo. Nós, hai moitos anos, fixémoslo ca canteira de Landoiro. Aínda non se segregara o concello. E había unhas balsas. E 2 días as balsas estaban limpias. E despois non había un seguimiento. Por eso digo eu do seguimiento. E fíxose. Non había un seguimiento, non sei se se fixo, non me acordo se fixo non, pero naquel momento sí, utilizaban as balsas. Así que se enchían as balsas, rebosaba e iba todo por río. Non, aquí non se fixo ningún tipo de seguimiento. Eu dígolle que dá vergüenza a contaminación que entra no río do Valero. Eso é impresionante. Ahora, antes, cando había actividade, e agora tamén. E non se fixo vigilancia en ningún momento. Non sei por qué, deberase de facer. Porque é unha explotación e tiñamos que facer, tiñamos que haber collido os análisis e tiñamos que haber parado esos temas porque naide ten que aguantar os residuos de nadie. E contaminación tamén é a aportación de residuos de escombrera. Tamén os temos. Tampouco se fixo vigilancia. Entre outras cousas, señor Girón. Non? Temos un caso todavía pendiente de Yo no tengo que ninguna temos que cartera. resolver. A mí vigíleme lo que quiera, Pero yo no tengo ninguna usted cartera. era o alcalde do Concello de Ortigueira, está obligado a facer ese pero tipo de hágalo labores. usted. Claro que lo tengo que Que es hacer. usted, hágalo. Pero responde yo ao señor Regino Quintiana que me dice que temos que ser moi responsables no tema de vigilancia cando vostedes en tema de vigilancia non fixeron nada. Nosotros o vamos a facer. Porque Nada. para eso hay organismos que se dedican Sí, a eso, siguiente señor punto. alcalde. No, usted me ha referido a mí. Tengo derecho a Sí, réplica. dígame, dígame. Claro, para eso hay organismos que se vigilan. El ayuntamiento no dispone de los medios necesarios. Para eso están Ah, los no organismos dispone. que conceden las autorizaciones pertinentes, como para eso está la Xunta de Galicia. Entonces, si usted ve algo mal, reclámele a las canteras ou a Xunta de Galicia ou quien considere Claro, por oportuno. suposto que reclamo. Pues claro, pues reclámele. Pero ya está. Sí, claro. Esos organismos están para hacer cumplir a lei, pero nosotros estamos para vigilar, tal como Vigile. dice el señor Quintiana, Vigile. y tenemos policía local. Pues vigile. Para eso tenemos la policía y tenemos los técnicos y los medios que consideren necesarios. Pero no nos van a dar lecciones a nosotros de vigilancia de la legalidad, ¿eh? No la cumplieron, ¿eh? Lo siento mucho. No sonríe, por favor. Que no, hombre, sí que sonrío. Siguiente, Vamos, solo siguiente. faltaría usted, no, Siguiente. me ha vuelto a hacer alusión. Sonrío. Que no le permito la palabra, señor Girón. Que Siguiente sonrío punto. cuando lo considere pertinente. Siguiente punto. Dar conta das resolucións dictadas pola alcaldía da siguiente sesión plenaria. Ah, perdón, tenemos algunha moción máis? Sí. Sí. Proposta da alcaldía. Esta tenente de alcalde propón que se aprobe o expediente de concesión de crédito extraordinario, suplemento de créditos, con fundamento da seguinte. Exposición de motivos. Na memoria xunto ao expediente expóñense as causas e razóns que motivan a presente proposta de acordo polo que se dan aquí por reproducidas. Visto o informe que ao respecto emitiu a intervención municipal e que consta no expediente, sométese o seguinte: proposta de acordo, primeiro, aprobar o expediente de crédito extraordinario e suplemento de créditos polos importes e nas aplicacións seguintes, financiándose do acordo co establecido no cadro seguinte. Déchelles Sí, copia, no? Sí. Ya. Sí. Leo as partidas ou... Punto número 2. Teñen copia de... De conformidade co establecido no artigo 177.2 do texto refundido 2/2004, en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, proceder á exposición pública do apartado número 1 do presente acordo por 15 días hábiles, mediante inserción do anuncio no Boletín Oficial da Provincia e no tablón de edictos deste Concello. Terceiro, o expediente de modificación presupostaria entenderase definitivamente aprobado no caso de que durante o referido período de exposición pública non se presenten reclamacións. Pasamos á votación de urgencia. Votos a favor de urgencia. Votos a favor. Votos en contra. Pasamos ao contido. Carlos. A ver, eu téñome que opoñer tanto á urxencia como ao contido da moción, porque é imposible que eu con estes números coñeza que partidas son as que se reducen, por que se reducen, etcétera, etcétera. E, loxicamente, non podo votar cos ollos pechados. Entón, pois, nada, simplemente agardo que o grupo de goberno explique un pouco, tampouco a mellor se pode facer algo con todo este detalle, pero por iso isto había que facelo antes e non traelo agora por urxencia, porque é imposible argumentar nada, nin a favor nin en contra. É dicir, son un montón de partidas que se modifican e que eu non teño ningunha información así. Sería un auténtico cerebro si soupera primeiro Sobre partidas que eran de etapas anteriores a ser eu concelleiro, e aínda que soupera, si puidera memorizar cal é a partida 231/62200. Entón teño que votar en contra. Ben, señor Girón. Sí, no, en primer lugar estamos en contra de la urgencia. Estamos en el mes de julio, esto lo tenían que haber hecho el año pasado, ver las subvenciones nominativas que iban a dar en el 2016, presentarlo en julio, pues bueno, total, cuando tienen un presupuesto que de momento continúa en vigor, mientras no presenten uno nuevo. Perdón, estamos ca outra moción. Estamos Non ca das Ah, pues ca das me las presentaron al revés. Bueno, pues entonces en esta pues exactamente lo mismo del señor Legarreta. El número de partidas, ¿no ven? El pone por aquí el informe que consta no expediente, que no nos adjuntan. Entonces, ¿cómo quieren que votemos a favor? Si hay un expediente, hombre, lo menos que pueden hacer es presentarnos para que lo leamos, aunque sea medio minuto. Pero es que ni siquiera nos lo presentan, el informe de la intervención municipal. Entonces, también el mismo argumento que en la siguiente moción que van a presentar. Estamos en el mes de julio, esto lo tenían que haber hecho el año pasado para que entrara en vigor en enero. Yo lo tengo. Con lo cual, usted lo tiene, pero nosotros no. Bueno, contesto yo. Sí, entonces, claro, normalmente pues, cuando lo miremos, diremos si estamos de acuerdo o no, pero como comprenderá, con los números solos, el número de la partida, no sabemos a la partida que corresponde, es votar a ciegas. Por lo tanto, el voto tiene que ser negativo sí o sí. Hombre, usted con el tiempo que lleva aquí sabrá las partidas a cuál corresponde, ¿no? No, no, Y siendo concejal de Hacienda, algo le sonará. Tengo memoria, hombre. Pero Y si no, Por también favor, tiene el por boletín. favor, mantengamos el orden. Isabel. Y si no, también tiene el boletín oficial del Estado, que viene muy explicado. Pero perdón, me la acaba de entregar hace medio minuto. Ya, bueno, de Por todas favor. formas, el expediente está en Gestiona, porque yo lo imprimí del expediente 1009/2016 del Gestiona. Y está ahí la memoria, la providencia. No. Sí, No. yo Lo acaban de Por presentar favor, por por urgencia, favor. señor alcalde. Que Está no diga. hablando la portavoz del Partido Socialista. Bueno, pues hablo yo. Despois puede volver a Pues Yo le estoy diciendo que yo lo descargué del expediente 1009/2016, igual que lo descargó o lo pudo descargar usted. Yo no tengo nada más que decir. De las partidas, bueno, puedo decir que el presupuesto está prorrogado y se va a prorrogar este año. Sí. Es una decisión tomada por el equipo de gobierno. No sacar un nuevo presupuesto a estas alturas consideramos que tendría efecto en el mes de octubre y para 2 meses podemos seguir funcionando como hasta ahora, cambiando las partidas que sean necesarias unas para por otras, para que tenga, el Concello puede funcionar perfectamente. De hecho, si hay alguna modificación que sea necesaria el acuerdo plenario, pues como los plenos extraordinarios no tienen ningún coste para el Concello, pues sería nada más que hacerlos extraordinarios cuando se crea conveniente. De estas partidas, pues podría nombrar la 231, que es de servicios sociales, que se tienen que ampliar porque si no, el personal de ayuda a domicilio pues, no cobraría. Entonces hay que reducirla de otra partida que tenga dinero. Aparte de eso, como sabrán, el Concello se tiene que hacer cargo de 175.000 euros de la sentencia firme de pago. Esos 175.000 euros que tampoco contábamos con ellos, con lo cual nosotros queremos hacer un presupuesto basándonos en ingresos reales. En ingresos reales, no como los suyos, señor Girón, que, por ejemplo, usted tenía previsto recaudar 268.338 en el impuesto de bienes, de bienes inmuebles de características especiales y se recaudaron 184.648. En el ICIO, usted dijo, bueno, usted, sus presupuestos, que se iban a recaudar 173.000 cuando se recaudaron 111.000. Podría seguir nombrando, por ejemplo, tasa de ocupación de la vía pública, puso una partida de 40.000 cuando en realidad se recaudó 27.452. Eso quiere decir que usted hace los ingresos encajados según los gastos. Y eso no se puede hacer, bueno, no se debe hacer. Es decir, yo puedo gastar lo que puedo ingresar. No puedo gastar más de lo que puedo ingresar. Creo que, además, la prorrogación de los presupuestos está amparada por la ley en el artículo 21 del Real Decreto 500/1990 y en la propia Ley de Haciendas Locales. Ben, Carlos. Nada, sí. Manteño o meu voto en contra porque non teño argumentos para. De todas formas, tienes acceso á plataforma de gestión? Sí, o que pasa é que. Sí, correcto, sí. Perfectamente. Señor Girón. Sí, vamos a ver, en cuanto a la plataforma Gestiona, que tenemos acceso, por supuesto, muy bien. Pero oiga, insisto, esto nos lo acaban de presentar ahora por urgencia. Nosotros no sabíamos que iban a presentar esto. Si nos lo hubieran dicho ayer, pues ayer por la noche, hoy por la mañana lo podíamos haber mirado. Pero es que lo acaban de presentar hace 5 minutos. No sabíamos. ¿Cómo vamos a saber? Yo tengo una bolita de cristal, ya lo sabe usted. Sí, ya. Y la veo. Pero esto no lo vi. Pues, la bolita tiene que hoy debía limpiar un estar poquito, con el Festival Celta en modo off claro, y no lo vi. Es verdad. Claro, o sea, yo alabo que usted alabe mis dosis de visionario Sí, ya lo sé, ya lo sé. Ya lo sé. Pero esto no lo vi, no sabía que usted iba a presentar esto. ¿Verdad? Entonces, hombre, si me avisa con media hora, lo puedo ver, pero no me dio ni esa media hora. En cuanto a los presupuestos, señora concejala y señor alcalde, vamos. Usted ahora dice ahí que las previsiones y tal, No que están digo, lo tan acabo mal. de afirmar. ¿Eh? Lo afirmo. Confirma, bien, claro, confirma. Oiga, esos presupuestos están en vigor porque ustedes son unos incompetentes y no han hecho unos presupuestos nuevos. Los podían haber hecho ya, el año pasado, para que entraran en vigor ya si quieren el año pasado. Los podían haber hecho para que entraran en vigor, que es lo lógico, en enero del 2016. Pero es que estamos en julio del 2016 y ahora nos dicen que no va a haber presupuestos. Pues no se quejen, porque si están los presupuestos que hice yo el año pasado, es porque ustedes quieren, porque los pueden cambiar, que tienen mayoría absoluta. Tienen 7 concejales de 13. Lo saben, ¿no? Que los pueden aprobar si aunque nosotros no estemos de acuerdo. Vale, si tienen esos presupuestos en vigor, es única y exclusivamente por su propia incompetencia. Nada más. Y están trabajando con ellos porque quieren, porque no presentaron unos presupuestos nuevos, con la parálisis que eso lleva en el capítulo de inversiones. Y ahora nos traen aquí una modificación de crédito. Bien, vale, la miraremos, que incluso seguro que hay partidas que podíamos estar a favor, pero tienen que entender, es fácil de entender que tengamos que votar en contra cuando se los presentan ahora sin previo aviso, sin darnos la opción de consultar los expedientes, poniendo aquí el informe que hay un expediente y que no consta aquí. Pues ¿qué quieren que hagamos? Aprueben unos nuevos presupuestos que tienen mayoría absoluta, pero no son capaces. Y aún lo dudo que sean capaces de presentarlos para el año que viene. Fíjese lo que le digo. Lo vio. Lo estoy viendo. Para terminar neste punto, esto es un expediente de modificación de crédito. Es algo habitual. Nosotros esta situación la pasamos en el gobierno anterior muchísimas veces, nunca le pusimos ningún problema por nada, porque son operaciones contables que hai que hacer para poder acometer los pagos. No hace falta, pues, hacer tanto debate sobre un expediente de modificación de crédito. Despois, con el tema de los presupuestos, quiero decirle lo siguiente. Aquí es imposible, ni nosotros, ni nuestro gobierno con mayoría absoluta, ni otro, es imposible hacer unos presupuestos con todos los datos, con todas las sorpresas que nos fuimos llevando durante este año. ¿Con qué ingresos podemos contar nosotros reales para afrontar los gastos reales que sí tenemos? Eso es muy difícil de hacer. Mismo intervención municipal, pues lleva trabajando, pues, unos 8 o 9 meses o casi 10 meses para poder aclarar la situación y el descontrol y desastre que había en la parte contable y en facenda de este ayuntamiento. Ahora parece ser que vamos un pouco máis, llevamos las cosas un pouco máis adelantadas, máis claras, y vamos entendiendo un pouco la situación. Pero desde luego que tenemos bastantes casos para explicarle y ni nosotros ni nadie con sentido de responsabilidad pueden lanzarse a hacer unos presupuestos responsables y serios de este ayuntamiento, como serán los presupuestos del año siguiente que nosotros le presentaremos a tiempo. Ahora mismo, lo más responsable para nosotros es seguir con los presupuestos que había anterior, del gobierno anterior, que no hay ningún problema, son los presupuestos del ayuntamiento aprobados aquí en pleno, y nosotros prepararemos nuestros presupuestos con los ingresos reales. Y los ingresos reales es lo que nos entra aquí en el ayuntamiento y lo que podemos reclamar que tiene que entrar. Entre otras cosas, Pues todo el dinero que hay pendiente de recaudación, que ya se lo dije muchas veces, que en este ayuntamiento, señor Girón, tenemos que trabajar, tenemos que pagar todos nuestros impuestos. Y hay mucho dinero por recaudar. La eficacia recaudatoria que nos exige el plan de ajuste está sin cumplir desde hace muchos años y en los informes de intervención anterior, cada vez que tenía que hacer su informe lo decía, que no se estaba haciendo nada para reforzar la eficacia recaudatoria. Y ya le digo, aquí todos pagamos nuestros impuestos, pero si digo todos, tienen que ser todos, no una parte. Y usted sabe muy bien por qué le digo este tema, ¿no? Tenemos mucho dinero pendiente de recaudar y tenemos que aclarar esa situación. Y luego presentar unos presupuestos serios, que es lo que tenemos que hacer. Y, claro, modificaciones de crédito puede haber en cualquier momento, porque imprevistos, como le acaba de decir la concejala de Economía y Facenda y portavoz del pago que tenemos que hacer de 175.000 euros, ya tuvimos más de 500.000. Pasamos de 500.000 euros de gastos y de ingresos que tuvimos que hacer vía forzosa y sin contar con ellos. Entonces aí pouco puedo hacer. Bien, pasamos entonces a la votación. Votos a favor? Votos en contra? Tenemos alguna moción más? Sí. Tendo intención nominativas distinto do vixente ata este momento e sendo necesario para iso que se leve a cabo unha modificación das bases de execución do orzamento, concretamente na base 71 titulada Subvencións nominativas, atendendo aos artigos 168 e 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, propoño que o Pleno adopte o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente as seguintes modificacións das bases de execución do orzamento municipal para o 2016, prorrogado do 2015. A. Modificación da base 71 da execución do orzamento, na que pasará a ter, no caso de ser aprobada, o seguinte contido. Subvencións nominativas. As subvencións nominativas se concederán nos termos fixados no orzamento con cargo ao orzamento do 2016. Se prevé conceder as seguintes subvencións nominativas. Coral Polifónica de Ortigueira, 2.000 euros. Escola de Gaitas de Ortigueira, 3.500. Banda da Escola de Música, 3.500. Coral de Espasante, 2.000. Teatro, 3.000. Fundación Ortegalia, 2.500. Club de Fútbol Ortigueira, 20.000. Asociación Pro Minusválidos do Ortegal, 15.000. Clube de Hípica Granxa do Souto, 1.000. Peña Ciclista Santa Marta, 1.000. Clube de Dardos de Ortigueira, 1.000. Motor Club Ortegal, 1.000. Asociación de Comerciantes de Ortigueira, 7.000. Cofradía de Pescadores de Espasante, 18.800. Segundo, de conformidade co prevido polo artigo 169.1 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, expoñer ao público polo prazo de 15 días hábiles o expediente da presente modificación do orzamento para o exercicio de 2015 con todos os documentos que o conforman mediante a inserción do edito correspondente no Boletín Oficial desta provincia e no taboleiro de anuncios da Casa do Concello, co fin de que os interesados aos que fai referencia o artigo 170.1 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locales poidan examinalo e presentar, se se o caso, as reclamacións que procedan e polas cousas tasadas que indica o artigo 170.2 da mesma norma, ante o pleno corporativo que a resolverá xunto coa aprobación definitiva. Terceiro, o expediente completo de referencia considerarase definitivamente aprobado sen necesidade da adopción dun novo acordo, no caso de que non se presenten as reclamacións ás que se fai referencia no párrafo anterior, procedéndose de seguido á publicación do anuncio de aprobación definitiva do devandito expediente. Cuarto, no caso de se presentar reclamacións no prazo indicado no párrafo segundo do presente, deberán ser resoltas cos informes oportunos previos polo pleno corporativo, resolvendo no mesmo acordo a aprobación definitiva que deixará expedita a vía contencioso administrativo, procedéndose tras a indicada aprobación e publicación na forma indicada no párrafo terceiro anterior, tal e como indican os referidos artigos, así como segundo o disposto polo artículo 171 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais 2/2004 do 5 de marzo. Ben, moitas gracias, Isabel. Carlos, quería aclarar, antes de nada, quería aclarar un tema. Está, por un error, está pendiente de inclusión a subvención de instituto, que son 1.600 euros, que se levará ao seguinte pleno. É un error de... Podes facer a túa intervención se queres. Sí, vamos a ver. Teño que volver a votar en contra da urxencia. Estamos debatindo a urxencia. Sí. Polo mesmo motivo do alegado anteriormente. Xa sei que parece un pouco, cando eu acabo de presentar unha moción de urxencia que agradezo que votarades a favor. Eu ontes fun ao Concello falar co señor secretario para anticiparlle que iba a presentar esa moción sobre un tema que máis ou menos é coñecido por todos, e incluso mellor coñecido polo grupo de goberno. Non o fixen, é verdade, co grupo de oposición, porque non nos vin, pero, bueno, hoxe sí que antes do pleno sí que lles dixen que iba a presentar esa moción. Eu agora non teño, unha vez máis, argumentos para debatir sobre estas subvencións, da do Instituto, lóxicamente, non poido nin debo opinar, pero non teño argumentos para debatir sobre o resto de subvencións, entón prefiro votar en contra da urxencia. Ben, vamos a votar a urxencia e quere algún tipo de intervención canto á urxencia, non? Sí, no es urgente, con lo cual vamos a votar en contra. Bueno, eu creo que a aprobación de subvencións nominativas para asociacións e clubs, eu creo que sí que é urgente. Señor alcalde, prácticamente todas estas subvenciones nominativas están en vigor. Sí. Pero entonces, bueno, é un tema que para nosotros consideramos non hai ningún problema. Vamos a votar, vamos facer a votación. Votos a favor da urxencia. Votos en contra da urxencia. Ben, pasamos agora ao contido da Bueno, da aí moción. Sí. Dentro da imprudencia incluso que pode ser opinar sobre estes contidos que non teño ben estudiados, estou a favor de todas as actividades que están subvencionadas. Sí que me xurde unha dúbida cunha subvención que é a de Club de Hípica Granxa do Souto. Pola miña actividade profesional teño coñecemento, incluso participei polo que había no instituto naquel ano en que na Granxa do Souto se creara esa infraestructura hípica, teño coñecemento diso. O que pasa é que chámame a atención, a diferencia do resto de subvencións que vexo que son todas asociacións sen ánimo de lucro, que no máximo, o sea, no mellor dos casos, como máximo o que fan é, lóxicamente, pois pagar profesores, a coral polifónica, lóxicamente, necesita un director, a escola de gaitas necesita un director, a banda a escola de música necesita tamén o seu director, as corais, o teatro, pero o clube de hípica Granxa do Souto leva paralelamente unha actividade privada, non? Entón non sei ata que punto, por eso falo de incluso de imprudencia, manifestando que estou totalmente a favor da actividade de hípica neste concello, que xera moito movimento, o tema dos animais, e incluso un tema deportivo que me interesa, non? Que sei de rapaces que están participando, pero teño unha dúbida de se hai unha separación entre o que é o clube de hípica e o que é unha actividade profesional privada. Simplemente é unha dúbida, eh? Non quero en ningún momento decir que non se estean facendo as cousas ben. Por iso voume abster, porque vexo que todas estas actividades son interesantes para o Concello, pero non teño neste momento pois coñecemento de si quedou algunha asociación que o merecía fora, o sea, esta urxencia é o que ten, non? Que me quita argumentos para debatir. Moi ben, moitas gracias. Moitas gracias, Carlos. Alcalde, Juan, podo... Sí, pero casi ao final, sí. Vamos a seguir el orden de intervención de portavoces. Señor Girón. Sí, lo que yo detecto es que han desaparecido un montón de asociaciones. Entonces tenemos que votar en contra hasta que veamos y comparemos las asociaciones a las que le han quitado la subvención nominativa, porque les han quitado a varias asociaciones. Si no, no. Sí, pero despois, por favor. Pero sí, no, estoy equivocado. Díganos a qué asociaciones. No, le digo que no me acuerdo de memoria, yo sé que eran unas 18 o 20 asociaciones a las que se les daban subvenciones nominativas, y ahora aquí debe haber 12 o 14, así a ojo. Entonces, evidentemente, hay algunas asociaciones que han desaparecido. Queremos verlo, hablar con ellas, ver el motivo, porque igual es que no lo necesitan, puede ser. Pero insisto, ustedes nos lo acaban de presentar ahora, si nos lo hubieran presentado como un punto ordinario, daría tiempo de verlo, de hablar con las asociaciones, pero nos lo presentan ahora por urgencia. Y le repito, estas asociaciones, la mayoría también, hay alguna nueva, como la granja que dice lo de la hípica, que es nueva, que antes no estaba, tienen convenio en vigor con unos presupuestos que están en vigor, prorrogados, y que no sé si lo dije antes, si lo digo, que ustedes votaron en contra. ¿Qué tiene que ver con, qué tiene que ver ese tema con la moción? No tiene que ver el tocino con la velocidad. No, pero es que no lo entiendo, no sé qué tiene que ver. Ah, pero es que son cosas que se me ocurren. Vamos a continuar de una forma. Claro, digo que estoy en pleno festival y... Bueno, señor Girón, seamos serios, por favor. Claro. Por favor, querías intervenir, non? Sí, Carlos, nada, o tema da granxa é meramente deportivo pola organización dos concursos de saltos que fan. Botareis unha man cos cativos, unha colaboración que foi ao Concello, que, bueno, terán que acreditar debidamente para que se lles pague. Sendo así, paréceme perfecto. Isabel. Son unhas modificacións, o resto das asociacións van ir noutro tipo de axudas. Estas son modificacións de subvencións nominativas que se estaban dando anteriormente. Como sabe, usted non lle estaba, os seus presupostos non contemplaban, por exemplo, o teatro con 3.000 euros, a Asociación de Minusválidos do Ortegal non poñía 15.000, poñían outros importes, e como sabrá, hai que facer unhas modificacións, e esas modificacións teñen que ser acordadas en pleno. Efectivamente. Es así. E as outras que non están aquí ou non sufriron modificacións ou van ter outro tipo de axudas. Sí, eso veremoslo no seu momento, claro. É que ahora mismo trátase de debatir É unha modificación, penso que o dixen. Sí. Pero a ver, señora concejala, modificación. Cofradía de Pescadores de Espasante, 18.800. ¿Qué es lo que está en vigor a día de hoy con los presupuestos prorrogados? Pregunto. 18.000. Vamos a ver. Segura? Segura. Sí. Vamos a ver, vamos a entrar en un tema que yo creo que ya está bastante claro, ¿no? Entonces, aquí las subvenciones que vamos a dar ahora son las que vienen aquí en esta lista, excepto la del instituto, que esta subvención, pues por error, pues no se incluyó, pero en el próximo pleno ya se incluye, que son... Perdón, no, 18.800. Sí. Ah, bueno, vale, si bolita de cristal funciona. Eso, sí, perdón. Por favor, estoy Estamos hablando hablando en plan distendido, hombre, no sí. se enfade. Pero estoy hablando yo, por favor. Pues hable usted. Bien, las subvenciones que vamos a dar son las siguientes. Coral Polifónica de Ortigueira, 2.000 euros. Escola de Gaitas de Ortigueira, 3.500. Banda da Escola de Música de Ortigueira, 3.500 euros. Coral de Espasante, 2.000. Al teatro, 3.000 euros. Fundación Ortegalia, 2.500 euros. Clube de Fútbol de Ortigueira, 20.000 euros. Asociación de Pro Minusválidos del Ortegal, pasamos a 15.000 euros. Le subimos. Club de Hípica Granxa do Souto, como dijimos, 1.000 euros. Peña Ciclista Santa Marta, 1.000 euros. Club de Dardos de Ortigueira, 1.000 euros. Motor Club Ortegal, 1.000 euros. Asociación de Comerciantes de Ortigueira, tal como dijimos el año pasado, 7.000 euros, para que hagan, pues, sus outlets o lo que necesiten hacer. Y la Cofradía de Pescadores de Espasante mantenemos la misma subvención, que son 18.800 euros en este tipo. A destacar la Asociación Pro Minusválidos de Aspromor. Bien. Y la Asociación de Comerciantes de Ortigueira, que es, no quiero decir que sea el mismo tema que el de Hípica, pero bueno, sus actividades y todo eso, pues también son privadas. Nosotros estamos para ayudar a estas asociaciones a que lles vaya mellor na medida das posibilidades que temos, que nos gustaría axudarlles máis, ¿no? Eso sí, como mantivemos sempre, vamos a mirar aquelas asociacións que sean activas e manter os criterios de dinamismo e de actividade. Chegará un momento que, claro, as asociacións máis dinámicas, máis activas, pois reciban máis axuda porque o necesitan. E aquelas que sean un pouco máis pasivas e con menos tal, pois recibirán menos, non? Pero nosotros, na medida do posible, sempre axudaremos aos veciños a que faigan as súas actividades e que lles vaya ben, claro. Y nada más. Sí, señor alcalde, es que estábamos debatiendo la señora concejala y yo el motivo de la inclusión de algunas subvenciones nominativas que son exactamente iguales a las que figuran en el presupuesto. Es que no vamos a volver a darle la vuelta. Pero es que no me lo ha explicado. Si son exactamente lo mismo, ya está. No le claro, vamos a dar vuelta. Entonces, ¿para qué las trae aquí? Vamos a pasar al siguiente punto, señor Girón, no nos enrede. Siguiente punto, vamos, Es que no me lo explica. Pasamos a Permite unha sí, claro. breve corrección ao... Por eso Sí. Por eso votei en contra da urxencia, claro. O que eu comentei da hípica, sí. Non tiña, sí que tiña coñecemento, pero non estaba ahora mesmo na miña memoria RAM, sí. a organización dese concurso de hípica, que efectivamente debemos seguir potenciando, porque independentemente da opinión que poida ter eu, é importante, é unha maneira de que veña xente de fora a participar a Ortigueira e de que Ortigueira se convirta nun lugar, non vou dicir que de referencia, pero si un lugar no calendario hípico galego. Polo tanto, pois agradecerlle ao señor Lozano a explicación, retirar todo o que dixen antes, pero que reflexionen sobre o tema das urxencias, que moitas veces nos deixa aquí para improvisar. É difícil improvisar cando ademais podes dar algunha opinión que non sexa moi acertada. Moi ben. Bueno, pasamos logo, moitas gracias, Carlos. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Quero explicar a abstención. Vamos a ver. Con presupuesto anterior, aprobado ou sin aprobar, as distintas asociacións faille falta o diñeiro. Entonces, ese é o motivo de que eu me absteña neste tema. Señor Quintiana, pero neste caso, para que esto se agilice, sea rápido, e imagínese que nosotros non estuviéramos en maioría absoluta, que estuviéramos en minoría. Aquí o seu voto debía ser a favor para que esto saliera adiante canto antes. Unha abstención entendemos todos o que é. Probablemente, se lles fixera falta, votaría a favor. É que agradecería moito que votase a favor para que todas estas asociacións recibiran este diñeiro canto antes. Nada máis, non hai máis intervencións sobre este tema, este punto está cerrado. Siguiente punto. Perdón, que eu había pedido a palabra. Xa pasamos o punto. Se queren rogos e preguntas, pode facer un rogo unha Ok. Siguiente punto, dar conta das resolucións dictadas pola alcaldía dende a última sesión plenaria. Teñen conta de todas as resolucións? Sí, hai algunas, yo creo que despois facilitarme copias y que paso por secretaría despois, dos ou tres. Teñen copia de todo o que necesiten. Para facilitar copia despois paso junto al secretario a coger copia. Aparte, bueno, pois agora eu entendo que teñen acceso a todas as resolucións a diario a través da plataforma Gestiona, polo menos de información, entendo, non? Pero tenemos acceso a, digamos, al título, al encabezamiento, Bien. pero no al desarrollo. Que sí, poden ter acceso a toda a información que queiran, non temos nada que ocultar. Poden solicitar todo o que necesiten no momento que necesiten. Siguiente punto, que serían rogos e preguntas. Vamos a ir á parte de rogos. Señor, Sí, hoxe vou ser Carlos, sí. máis breve que noutras ocasións. Agora xa foi, eu teño unha idea de facer unha oposición constructiva. Gustaríame que o ano que vén, non vou falar agora outra vez do chiringuito da playa, que xa expresei a miña opinión en outros plenos, pero instalouse agora un chiringuito que, na miña opinión, non responde, igual que tampouco responde o que está instalado no Picón de Loiva, cos requisitos de calidade que debemos dar a este concello e coa imaxe que debemos dar para convertirnos nun lugar que marque as diferencias, do mesmo xeito que Ribadeo non é Barreiros. Calquera que vai a Ribadeo e vexa a liña de costa e que vexa Barreiros, pois hai unha diferencia, non? Entón, como unha idea que xa expliquei outro día nas redes sociais, independentemente do que se faiga durante todo o ano coa obra que xa está empregada alí na praia, que xa manifestei a miña opinión, pois sí que a mellor no verán, si é que vostedes deciden deixala pechada, pois a mellor en lugar de De que o empresario ese ou o que lle toque, pois explote ese chiringuito que ben poidera explotar a outra infraestructura que ten en principio maior calidade, únicamente tería que conectar alí as súas neveiras, a súa maquinaria privada e traballalo durante a temporada estival, evitándonos esa actuación que se fixo sobre o Pinar, eh? Para o ano que vén. Ahora xa foi, tampouco quero perxudicar a ningún empresario que estea a facer a súa actividade. Segundo rogo, tamén por queixas que vexo nas redes sociais, que miremos un pouco o estado dos contenedores. Xa sei que son moitos no concello, pero hai unhas zonas sensibles, aquelas nas que temos que dar unha imaxe, que son os cascos urbanos, por exemplo, en Espasante hai uns contenedores que están repletos de mercancías e incluso de vidro, que especialmente na temporada de verán que axilicemos a súa recollida e a limpeza do espacio circundante a eses contenedores. Outro tema, tamén me gustaría, tamén para anos sucesivos, que controlemos as actuacións da maquinaria pesada sobre o Piñeiral de Morouzos, porque ás veces a min, pero non é deste ano, é desde hai moitísimos anos, dáme a sensación de que desfaise máis do que se fai. Eu son un habitual de Morouzos, do Piñeiral, tanto na bici como a pé, por aquelas pasarelas que había de madeira, e vexo que moitas veces a maquinaria pesada, no lugar de corrixir, pois que estropea, porque moitas das táboas foron estropeadas polo paso dos tractores, xa non de agora, senón de anos anteriores. E temos que ser sensibles con iso, porque as rodeiras que fai un tractor pois deterioran bastante e ao mellor algunhas dunas que supostamente queremos protexer, moitas veces facemos máis dano con esa maquinaria que co tránsito das persoas que vayan ao festival, que é verdade que fan bastante. Sobre o tema do outro rogo, sobre o tema do festival, este ano sí que sei que en algún tríptico houbo algunha actividade, figura algunha actividade de concienciación, pero tiñamos que estudiar un pouco mellor ese tema. Hai uns días apareceron nas redes sociais imaxes do Resurrection Fest. Sei que é outro tipo de público, bastante concienciado co medio ambiente, o tipo de público que vai ao Resurrection Fest. Nosotros podíamos premiar de algún xeito o bo comportamento nos espazos de acampada. Por poñer un exemplo, pois dar un premio de unha camiseta a aquel grupo de campistas que teñan ben recollido o seu espazo. Promocionar de algún xeito o bo emprego dos espazos de acampada. Tradicionalmente a acampada era algo de persoas que amaban a natureza, polo que sea, aquí a acampada nunca se tratou dese xeito. E ao mellor poderías facer algún tipo de actividade didáctica nese sentido. Un último... No, dous, quédame dúas cousas. Sabedes perfectamente, estaba aí un pouco dirixida a Ángel Lozano, que hai por primeira vez en Espasante unha escola de surf que está ademais levada por un bon profesional nesa materia, non é un aficionado calquera, é unha persoa con experiencia e con formación. Eu persoalmente apuntei a miña filla, porque, bueno, en principio confío bastante nunha actividade desenvolta por un profesional. Poderíamos estudiar, aproveitando esta sinerxia, a posibilidade de organizar na praia de San Antonio un campeonato de surf, que ao mellor pode ser moi modesto, xa, loxicamente non vai ser para este ano, pero falar especialmente, non pretendo que Ortigueira vaya a competir coa Pantin Classic, pero sí que ao mellor podíamos buscar unha data que axudara a promocionar un pouco durante eses días o pobo de Espasante. E ao mellor Con un pouco de apoio do Concello e co coñecemento que ten, neste caso, Pablo Maciñeira, ao mellor é posible, eh? Repito que non, nin falei con el, nin sei se a praia reúne os requisitos, pero ao mellor poderíamos estudiar. Temos a ventaxa de ter a praia no casco urbano, no casco de Espasante, e iso, pois, toda a xente que iría ver o surf, pois, podería, igual que calquera desas festas que facemos ao longo do ano, pois dinamizan Ortigueira, Espasante ou o que sea, pois a mellor era unha actividade máis. Desde o descoñecemento que teño da actividade. E por último, unha pregunta que non é necesario que me respondan agora. Esperamos, ao final pasamos á parte de preguntas. Logo, se preguntas, eu xa acabo, é moi breve. Vale. Sobre o tema do call center, si vamos a ser capaces de recuperar algo, si se fixo algo, etc. Non é necesario Bueno. que se me responda agora. E xa acabei. Sí. Ben, toma nota da pregunta do call center, entonces. Ben, vamos a ver. Vamos, quizás estes rogos xa che podo resolver rapidamente. Ben, o tema do chiringuito, esta persona pois, solicita a licencia a costas, permiso, paga as súas tasas, acórdase poñer aquel espacio porque era o menos dañino, non? E bueno, el ten que cumplir. Claro, que estéticamente, tanto ese como do Eibar sí que nos gustaría, na medida que estes empresarios pois puideran, que tuveran outro tipo de instalación de madeira máis bonita e, bueno, desde logo que sí, non? Pero bueno, pouquiño a pouco pois miraremos de que o vayan facendo. Ao mellor este primeiro ano así de repente pedirlles que acometan esa inversión, pois ao mellor para eles é un pouco difícil. Démoslles un pouquiño de tempo e a ver se po ano siguiente pois procuraremos que fagan unha instalación adecuada, non? Despois temos a outro edificio, é un edificio non é de titularidade municipal, temos que pagar un canon por el bastante alto, e os beneficios que obtemos desa concesión temos que invertilas na playa, que eso non teríamos problema porque hai bastante traballo que facer e bastante que invertir en ese sitio, non? Pero bueno, esta parte témola que ter moi clara. Non temos tan claro que sea con dedicación a unha cafetería ou sea pois, para unha empresa de actividades de multiaventura ou outro tipo de iniciativa, non? En primer lugar temos que ir dando eses pasos pouco a pouco e o que faigamos pois, facelo ben, en firme. No tema dos contenedores e despasante, Manu, bueno, estamos atentos a eso. O ayuntamiento é bastante grande, donde vemos algún tipo de Pasante Ortigueira, o sea, as zonas máis sensibles, está temos que dar unha imaxe neste Hai un equipo de xente que se encarga da limpieza e despois da reposición e todo, si estamos atentos a todo ese tema. No tema das tablas da playa non nos vimos máis que, vamos, tuvemos que retiralas polo peligro que supoñían os grilletes e máis algunha tabla que estaba rota. Eu non sei se antes si pasou maquinaria pesada por encima, tampouco non se notaba tanto. O que si se nota é que a tabla que está en contacto ca arena, incluso queríamos reutilizar partes algúnas das que se sacaron e era imposible porque están totalmente podridas. Eu creo que, non sei, a madeira, pois non sei se tiña a calidad que tiña que ter cando se fixo a obra, a clase C4 que nos piden obligatoriamente, eu dudo moito que a cumplira, <clears throat> pero aparte de eso, a madeira necesita ventilación <clears throat> pa poder resistir tempo. Así o vemos nas tarimas que están alzadas, que están aí e están bastante ben. Cando podamos recuperar algunha pasarela dese tipo, vamos a recuperar na medida das posibilidades. E falamos con Costas e de momento non o pode acometer. E como estamos pendientes tamén <clears throat> do cambio de goberno, tampouco non hai quen firme para facer inversións en actuacións, tal como me dice Rafael Emil, no? Temos que esperar un pouco e despois, bueno, quizás o mellor final de ano pois haxa cartos que se non se gastan, pois quedan en, digamos que quedan en Hacienda. A ver se podemos obter algún tipo de subvención para facer algo na playa. O do campeonato de surf, tomamos nota, eu vexo unha boa idea pola túa parte e faremos todo o posible por sacalo adiante xa, se digo, si Pablo neste caso e as personas especialistas en este tema se o ven convinte, nosotros eu creo que o vemos todos ben e o sacaremos adiante, parécenos unha boa idea. Intentaremos que sí, que estamos contentos de que Pablo Maciñeira, que é un veciño de aquí de Ortigueira, pois que se instale aquí e que decida facer a súa actividade profesional aquí en Ortigueira. Que eu creo que lle vai funcionar moi ben. Temos que axudar entre todos, claro. Bueno, máis rogos, señor Girón, rogos. Sí, rogo hai uno. Sí. Este pleno en el que estamos actualmente es un pleno convocado fuera de los plazos legalmente establecidos. Ya es la segunda vez, señor alcalde, que usted se salta la ley en la convocatoria de los plenos. Esto puede tener en algún momento alguna trascendencia jurídica incluso, porque los plenos hay que convocarlos con los plazos. De los 7 plenos que ha convocado usted, me refiero a los ordinarios, quitando los de las elecciones, ninguno se ha celebrado en los días que usted propuso. Usted dijo que los plenos se iban a celebrar el último viernes de cada mes par y no ha habido ni uno solo que se haya celebrado en las fechas que usted puso. No lo puso nadie más, los puso usted. Y sin embargo, en 7 plenos no ha cumplido ni una sola vez con lo que usted propuso y aprobó en este pleno. Entonces le ruego que alguna vez cumpla lo que usted y aquí el pleno aprobó. Le recuerdo que en el mes de agosto toca pleno. Falta poco más de un mes para que haya otro pleno ordinario. A ver si tenemos suerte y conseguimos hacer un pleno en la fecha que usted propuso y usted aprobó y usted votó a favor. Le ruego que cumpla la ley. Bien. No solo mi intención, que mi intención es cumplir en todo, pero la intención de mi gobierno y mis compañeros es también cumplir con las fechas del pleno. Sí, yo creo que, no sé, pero mire, me preocupan bastante otros temas de si mirar exactamente si cumplimos ese último día de ese mes par. Nosotros aquí en el Ayuntamiento llevamos un año, o más de un año, de bastantes preocupaciones para ir comprobando a ver si ese pleno es ese día o si no es otro día. Yo no le protesté a usted jamás, jamás por la fecha de celebración de un pleno en los 4 años anteriores. Hubo modificaciones, perdone, hubo modificaciones también de fechas en su momento. Nosotros estamos trabajando. Yo creo que hay en ese momento ¿qué podemos tener? Pues comunicación de portavoces por si hay algún tipo de incidencia o algún tipo de situación que tengamos que hacer el pleno pues unos días más tarde porque queremos incluir algún punto. Puede ser, pero ya le digo que nosotros no nos paramos en esos temas. No es un tema de no ser serios, es un tema de trabajo, simplemente. Queremos hacer las cosas hoy mismo, si se fija, yo creo que a usted no se le ocurriría hacer un pleno en el día del jueves del festival, yo no lo vi nunca. No, a nosotros nos da igual, ¿eh? No. Perdone, perdone, ya le digo que nos da igual, como si lo tenemos que hacer el viernes por la mañana. Si el trabajo del Concello, la actividad del Concello nos requiere estar aquí en ese momento, pues estamos y no hay ningún problema. No obstante, si quiere, no tengo ningún problema en pedirle disculpas por haber aplazado este pleno, le pido perdón, sin ningún problema. Y en los siguientes plenos intentaremos adaptarnos pues, a la fecha que es en los meses pares, en la última semana, el viernes. No tengo ningún problema por eso. Si en algún momento, también le digo, tengo que atrasar algo personalmente a través de mi portavoz, pues le llamaré y le diré, mira, tenemos que atrasar esto y es importante, pues, pasar unos días pero que se incluya este punto. Y a Carlos exactamente igual. Para los dos os pido disculpas por esto, que no quiero causar ninguna molestia en este sentido. Señor alcalde, usted nada más. Preguntas? Que... No. Isabel, ¿tienes algún ruego? No. Preguntas, sí, por favor. Vamos. Eu tiña dos ruegos. Ah, sí, perdona, se nos podía explicar como está a adjudicación do POS, porque vamos no mes que vamos, eu creo que... Sí, está para salir. Está, sí, en breve está para salir, non sabemos como vai salir a adjudicación, os criterios que hai ahora mismo non son como era antes, pero bueno, nosotros claro que nos gustaría que as empresas locales que tuveran traballo, que son os que dan traballo aos nosos veciños, pero bueno, é un procedimento concursal aberto, limpio, e bueno, non temos moito que facer en ese sentido. Confiemos en que as empresas que se presenten, que sean solventes, todas solventes técnicamente, que acrediten toda a documentación, que a parte económica, que tamén que se adecúen a licitación. Eu non sei a baixa que poden facer, uns poderán facer máis baixa que outros, pero aí non podemos facer nada. O que sí nos gustaría a todos é que recaera en empresas de aquí do Concello de Ortigueira. Pero claro, temos que cumplir a legalidade ao extremo. Claro, non hai outra forma. E si vai salir moi rápido, sin ningún problema. Teño outro ruego, mire, que verbalmente fíxose gestión con un vertido, bueno, un vertido, un colector que hai aí na playa artificial. Paralelo Ao Peirao. Sí, efectivamente. Cando está a marea baixa, pois vese salir a veces, eu non sei se non sale algo máis que publianas. Que eso había que facer con Viaco a ver como está o tema ese, porque eu aínda non teño claro. Sí. Entonces, co presidente de Porto de Galicia, Sí. bueno, o presidente directamente non, con un delegado, creo que era, ou, bueno, alguén, algún técnico por aí, Antonio. Pois falábamos de levalo abaixo, a que cada marea máis baixa que non se vexa. Eu creo, bueno, xa ves este tema. Informounos favorablemente, pero naquel momento creo que non había partida e quedou a cousa así. Buscaremos a solución máis adecuada, levalo máis abaixo, eu técnicamente non o entendo, teño que esperar a que me dé unha explicación técnica, porque claro, non se trata de quitar o problema de aí e levalo máis abaixo. A ver si podemos solucionalo de outra forma, que Xa. o de eso tiña que estar recollido dentro das redes de saneamento. Sí, pero ao mellor iso é máis difícil que facer o resto. Pois, claro, hai que mirar, porque precisamente o que procuramos é que a ría que este totalmente limpa. Xa. Ahora co saneamento do río Valeo, quédanos esa zona C que temos aí contaminada, quédanos corregida. Despois temos a de Mera, que o presuposto que nos deron estimado sobre 250.000 euros levar arriba, subir a carretera as canalizacións de saneamento e reconducilas hacia a zona do Peago. É un presuposto estimado, non é o proxecto definitivo feito, pero bueno, estará en torno a eso. E será a siguiente das seguintes actuacións que fagamos, porque así corregimos a outra C que temos na boca da ría. E quedan as outras dúas ou tres, unha altura do lavado, por o que nos din as mariscadoras, que non se sabe onde é, ni me atrevo a dicir onde é esa contaminación, de aí sale, desa zona. E despois temos unha no Club Náutico interior e temos esta de aquí. Se corregimos estas catro zonas, queda a ría totalmente. Temos da bueno, temos. Temos, pero bueno, quédanos a ría limpia. Traballaremos neste sentido a ver que nos dicen os técnicos de Viaco, a ver como podemos solucionar. De todas formas, pois eso, moitas gracias por ese rogo. Seguimos entonces ca parte... Algún rogo máis? Sí. Sí. Bueno, eu quería seguir preguntando, seguramente que xa imagina, polo tema da área de autocaravanas e máis da Oficina de Información e Turismo de Loia. Sí. Tamén quería Podo seguir? Sí. Ben, temos a playa do Picón sin acceso, non se pode baixar á playa do Picón. Tamén ten unhas duchas abaixo, están sin funcionar. O que é a parte de arriba a área, pois chamaron ayer que había alí uns turistas e que, bueno, tuveron que andar tapando a erva pa poder entrar. Pero é que non se baixa nin a do Picón, nin se baixa a da Fabega, nin se limpiou tampouco a área do Cadaval, o sea, está todo o litoral de Loiva paralizado. Eu, desde logo, moita xente aínda non sabe nin como está, outros estánme chamando continuamente, eu non podo facer máis nada. Ahora tamén hai unha chavala de Loiva que tamén me preguntan porque foi porque pideu a conta. Entonces eu a naide lle podo contestar, se fai favor usted pois mo contesta, porque eso son cousas que eu non podo. Entonces, claro, vendo todos estos temas, eu vexo que Loiva sigue penalizado. Pero bueno, aparte desto, xa pa terminar, eu estúveme ao tema da votación das donacións das asociacións, porque no tema de ACO non o teño claro. A Asociación de Comerciantes Hosteleros parece ser que se iba a disolver, ou que estaba aí, me chamaron e tal, que tamén teño información de eso, bueno. Pois dixéronme que, vamos, que estaba a punto de disolverse porque non estaba de acordo co funcionamento, nin que co que se lle había prometido e todo eso. Entonces gustaríame que usted me dera algunha contestación pa cando me pregunten, pa dicirlle Correcto, sí. o que é a súa opinión. E nada máis. Bueno, vamos a ver. En canto a caseta de turismo, se non está instalada, está a punto de instalarse. Sí, xa está, sí. Está construída. Pedimos distintas ofertas de tipos de casetas aquí en Ortigueira, e ao final pois, a máis adecuada e a que cumpría máis os criterios técnicos de, bueno, unha caseta fuerte e con cubierta e todo eso, pois é de Agromarket, a un precio moi competitivo, pois cos presupostos que tiñamos eu creo que hai algún sobre 8.000 ou 9.000 euros ou 10.000, e esta sale por a mitad ou así. Ben, aforramos aí bastante e a caseta é moi boa. Leva o que é a ventana, a porta, o mostrador, todo. Entón vámoslo instalar en breve. O que sí, pois falaríamos ou con vostedes sin ningún problema, ca Asociación de Veciños de Loiba, que nos digan, Xa se falou. Xa se falou, non? Que nos digan donde lle gustaría que se instalara en esa zona, máis a persona que vai estar alí, e, bueno, e con eso damos cumprimento a esa parte de ter casetas de información en Loivas pasando al Vieira, e o siguiente que nos queda cando podamos pois será a de Mera, pero bueno, temos que esperar un pouquiño e a ver si conseguimos que sea compartindo gastos, se é posible, con Cariño, que nos axuda a eso, non? Ou nosotros poñer a caseteira que poña a persona, xa veremos. O que nos interesaba era que teñamos aí unha caseta. A área de autocaravanas é o mismo, sabe a situación en que está. Nosotros o que temos que ver é a posibilidade de acabar de legalizar esa situación, facer a inversión que hai que facer no soterramento de líneas e todo eso. Todavía estamos pagando facturas desa época, hai unha factura pendiente de pago desa zona. Bueno, faremos o posible, pero non lle podo dicir en firme o que vamos a facer con esa situación. Que o tema das caravanas sí que queremos darlle atención, porque é un tipo de turismo que nos interesa moitísimo. As áreas de revisaremos todas esas áreas, poñeremos en contacto con Costas e tamén eles, por parte das súas empresas adxudicatarias de conservación, tamén teñen que facer. Cal é o problema? Eu estuve con Rafael Emilio e el me dice que non hai cartos, que donde había pois, unha partida de 200.000 euros, pois agora non teñen prácticamente nada para conservación. E nosotros hasta ahora tuvemos a xente que tivemos, a xente que tiña o concello, 12 personas prácticamente na calle para atender todo o ayuntamento. Ahora entrou un equipo de xente grande e agora sí que se poden ir facendo esas cousas. Pero aínda así, falaremos con Costas para que eles tamén poñan o seu ombro. Nosotros non podemos gastar todos os recursos humanos e naturales económicos en facer a conservación de todo o ayuntamento, cando esa é unha zona que tamén teñen que estar eles pendientes deste tema e facelo eles. Se lo facemos nosotros, non o fan eles. Pero nosotros os veciños pagamos os impostos tamén para que as entidades estatales, que son os que teñen as competencias, o faigan. Con respecto á persona que solicitou conta, é un tema personal. Tanto o encargado de personal como o concelleiro de obras, como a concelleira de personal, como eu mismo falamos con esa persona e insistimos cantidad de veces, cantidad, e non fomos capaces de convencela de que eso que era un tema personal, que respetamos, non quero saber cal é, tampouco non o sei, tampouco non explicaría no pleno, por a súa protección, pero non se deixou de atender esa persona. Eu preguntei se era por motivos de traballo, ela me asegura que non ten nada que ver o traballo para nada. Disgustaríame saber agora que sí que foi por motivos de traballo, pero se a mí me dice, me asegura e me expresa que non foi por un tema de traballo, eu non teño máis que dicir. Se é por un tema de traballo, gustaríame saber canto antes que sí que foi por un tema de traballo, e eu pedirei información e responsabilidades que teña que pedir para que eso non se cumpra. Eu non quero que ningún traballador deste concello se marche por un tema de traballo. Eu dudo moito, eu vexo máis ben que é unha decisión que toma ela e que a pode tomar como podemos tomar calquera de nosotros. O que sí estou totalmente tranquilo é que os medios se fixeron todos, absolutamente todos. Con respecto a ACO, nós, o goberno, na medida das súas posibilidades económicas que temos, nosotros axudámoslles, eu creo que en todo. Temos moitas cousas pendientes de facer, pero tampouco non temos partida económica para poder acometerla. Pero estamos en continuo contacto con esta persona. Eu creo que non é un tema de axuda do ayuntamiento. De feito, se se fixan nas nominativas, vai unha subvención que nunca tiveron Pero somos tú. De 7.000 euros. O ano pasado, co tema de quedamos en eso, o ano pasado, é o noso compromiso, e aí o ten. 3.500 euros, era a mitad de ano, pois ten 7.000 para o ano completo. Temos moitas cousas que facer, pero non só con ACO, co pueblo, cos veciños, cas parroquias, temos moito pendiente de facer. Eu o que quero de ACO tamén é que eles que sean dinámicos. Nosotros axudámoslles e vamos a facer cousas que nos gusta que vayan adiante, porque o pueblo é noso tamén e nosotros mismos na familia pois tamén temos comercio e somos socios de ACO e queremos que isto que tire pa diante, non? Pero bueno, non deixaremos de preocuparnos. E a asociación e os seus miembros e todo eso tamén teñen que ser digamos, activos con nosotros, que eu creo que non hai ningún problema en ese sentido. Eles entenden perfectamente que o problema que temos é non poder facer pois ese tipo de inversións. Temos que pensalo moito antes de acometer o gasto. Ahora estamos ca señalización das zonas que nos pedían de carga e descarga, cas de minusválidos, xa viñeron as señales, e estamos traballando todo en ese sentido. Os trípticos, os dípticos. Estase falando tamén do tema da parada de taxi. Si eles queren que cambiemos a ubicación desa parada de taxi, bueno, máis sitios alternativos para taxistas. Si os taxistas e a súa asociación e o ven conveniente e a o ve ben, e o Concello tamén o traeremos ao pleno seguramente, pois ben para nosotros, estamos para axudar. Este tipo de robos e suxerencias que nos poden dar vostedes axúdanos moitísimo e por eso lles dou as gracias. Monse. Pode Sí. continuar? Ah, sí. No, perdón. Que vamos a ver, un día, cando limpei ali en donde estou comentando as áreas, pois toda a propiedade todo frente limpiei, porque vi que o ayuntamento non limpiaba e No, limpia. eso pertenece a Costas, eh? Non pertenece. Vale, pero sempre o limpiaba o ayuntamento. Eso limpia o ayuntamento sempre. E creo que tamén é propiedade privada súa ali, non? No, No. o meu está limpio. Porque xa, oye, é moi grande, eu non teño tempo, e entonces, pero ven ao caso de que cando estaba limpiando, pois estaba ali Pita e dixen, vou chamar ao ayuntamento a ver se veñen limpiar isto, hombre, porque había, que hai moita xente que se usted vai ahora ali, pode comprobar en sitio de que hai moita xente. É increíble, é outro mundo que hai, vamos, pero eu estuve de viaxe estos días, pero vin antaller, e eso é demasiado. Non é que pare moita xente, pero pasa. Entón me dixo Pita que non que falara con usted, con Manuel, e que dixera Manuel, non te preocupes que esta semana no, pero pa semana falamos hai un mes. E dixen, bueno, pois mira, no, ahora están moi atareados, e iso hai un mes, ahora están moi atareados, non hai que dar un pouco de transición, ta, e dixen, expliquei iso o tema, pero que ahora contra ahora mismo, pois se manda ali un home tal, non é tanto, eh. Claro. Bueno, por lo menos armonizar un pouquiño aquel frente. Xa non vamos ao das Beixas e tal, que isto é Vostede fala do frente do Sí, é máis a área donde comen alá no Picón, donde está o da área tan siquiera arriba, donde está o frente, e tan siquiera o da área, ali onde come a xente que ali paran ali, pa tan siquiera eso limpiado. Bueno, do frente do chiringuito, pois bueno, eu, si, nosotros temos que estar, xa lle digo que esa é unha zona de costas, Vale. é privada hasta, no seu caso do chiringuito, hasta onde chega a súa propiedade, despois Vale. é de O costas. tema da chica de Loiva, da empleada, pois non é outra cousa que eu cheguei, eu non sabía nada, chamoume moita xente, non sabía nada, dixen, mira, non te preocupes, que teño un pleno e xa me vou informar. Entón, eu agora xa teño pa contestar. E tema do ACO, pois eles non me dicen así, eles dícenme que non teñen ningún apoio de aquí, do Concello. Pero bueno, ahora xa sei cal é o de ustedes tamén, eles dicen que non. Bueno, nosotros tamén volvemos, chamaremos ao presidente de ACO e lle preguntaremos si eso é así. E si é así, pois tomaremos as medidas que teñamos, sí, ahora xa, que teñamos que tomar. Vale. Eu creo que non é así. Dicíalle que en canto ao desbroce, agradézolle que fixera o desbroce nese trozo de franja. Na zona do chiringuito. No, lle pasei a factura. Vale. Eu, de todas formas, non tería tampouco problema en facelo e si son de Loiva, moito menos, non? É o traballo que hai no ayuntamento, vostede foi concelleiro antes, sabe perfectamente. Sí, no, por eso transixín tamén, oye, convence a xente de que colabore un pouco, pero hai mes e pico. Eu non teño Por lo menos os sitios donde anda a xente, pois, por lo menos, pois, Tamén xa sei que os outros son obras. Tienen que meter su mercancía abajo en la Alameda, en el parque. Pero no tenéis vallado el parque, con lo cual los coches se meten dentro del parque. Y había niños pequeños y hubo que tener mucho cuidado con ellos, para que no, a ver, un accidente lo puede haber en cualquier momento, pero no dejemos que lo haya en vallar para que los coches no se metan en el parque. Y otro, cuando solfatasteis la parte del Mourón, en mayo, junio, mediados de mayo, al lado del parque, sulfatasteis a las 5 de la tarde con el parque lleno de niños, con las quejas de los padres, evidentemente. Yo creo que si tenéis que hacer esa labor a primera hora de la mañana, yo no estoy echando la culpa a los operarios, ellos cumplirán órdenes, pero no esperéis a que los parques estén llenos de niños para andar con esa clase de sustancias, porque los niños tiran las cosas, van a la boca, son con riesgos innecesarios. Pois, Monse, muchas gracias como madre, como concejala e no, bueno, e gracias como madre e como concejala e nosotros tomaremos nota destas cousas. No tema do festival, bueno, o goberno anterior sábeo perfectamente, son uns días demasiado puro e demasiado lío. Nós temos que estar pendientes de todo, de vallar todas aquelas zonas que, Que consideramos, no caso dos nenos, os nenos xogan, escapan, salen, eu teño Que es un nenas peligro con de los coches allí, porque los comerciantes evidentemente tienen que hacer su trabajo, que es meter la mercancía dentro de sus. Pero agora ao salir do pleno, pois tomaremos nota deso Y vallarlo, porque es e miraremos. No tema dos fitosanitarios, tamén a veces é por circunstancias do traballo, pois, si estamos tirando por diante, non nos estamos dando conta desos casos. Eu son bastante sensible a todo o tema de fitosanitarios e aplicación nesos sitios. Tomaré nota tamén, falarei pois, co encargado que deu ese orden e lle direi que teña cuidado en esos temas e pedirlles disculpas a todos os padres que estaban eses Es que días hubo aí cos seus muchísimas nenos. quejas ese día, ¿eh? Claro, Y a mí me dieron muchísimas quejas, porque es un peligro. Hay niños pequeños que tiran las cosas, van a la boca, no sabemos el efecto que puede tener. Intentamos que eso que se cumpla. Gracias por ese rogo, Monse. Isabel, tienes algún tema que comentar? Yo quiero contestarle Sí. a Carlos cuando me toque, pero Ana creo que quería dicir algo de ACO. Os de ACO supoño que falache con Fran, que é o presidente. O que a mí me di é que toca renovar a directiva e que el e Mari a dos teléfonos que se quedan, porque non hai quen queira ser da directiva, que tamén tiñan que renovarse eles, e que de momento a van parar se non encontran quen se meta na directiva, porque naide quere ser na directiva. Eso sabemos que é así en todas as asociacións, que ás reunións van catro, eso non é que esteñamos nosotros nin que esteñades vós, van catro, a todas. Sempre das asociacións tiran tres ou catro personas. E ás veces cánsanse, polo que eu sei, eh? Non porque non colaboráramos, porque no que me pediron colaboración e poidemos, houbo colaboración Vale, con eles. no, que me gusta eso pa tamén cando falan comigo pa saber o que é a opinión. Vamos, eso foi o que a mí me dixo. Que non encontraban xente que se queira meter na directiva. Vale. Bueno, de momento. De momento. Bueno, despois se encontrarán e se irá todo adiante e se Sí, vale, ahora xa teño unha xa sei algo de Nosotros o ánimo noso por parte do Concello dos Comerciantes van ter. Falaremos personalmente, eu falarei personalmente con Fran, Ana tamén, e diremos que na medida do posible que nosotros que os animamos. Home, gustaríame, porque é unha cousa fundamental Pero hai moitos, son 42 comerciantes, eu creo. Son 50. Son 50, estaba constituído cerca de 70, pero funcionando xa. Ahora 50 De E é unha pena que se disolva, eu creo que a ver se se bota unha man, porque é unha pena que se disolva, No. porque o comercio está mal e teñen que asociarse, sea como sea. Xa por sí non son socios, non falan uns con outros. Entón ese era un motivo pa que eles se foran xuntando un pouco. E era moi interesante, sí, botarles unha mano pa que non se Tamén donde temos que axudar quizás é que a asistencia, cando teñan asambleas e todo eso, que sea que asistan. Esas personas, tanto nosotros como vosotros, que temos o mellor máis afinidade con algúns comercios, Eu digo yo por pois experiencia, dicirles que asistan, non? Digo yo por experiencia, por exemplo, cando foi pa ubicarlles a oficina aí arriba, Sí. pois xunté, dice, no, entón dicía, no, viño un solo, no, tens que vir todos. Todos, sí. E entonces, cando lles acordábamos algo, cando viñan pedir unha subvención, tedes que vir todos, porque era un motivo, por lo menos despois iban había que darlles unha motivación para que viñeran máis unidos. Vamos, eu tiño como experiencia. Vale. E entonces así por lo menos salían e iban tomar un café todos xuntos ou tal, porque senón non se xuntan. Eh? Claro, Entonces hai que promover algo desde o Concello, Sí. porque é unha pena que se vaya, que despois igual non se volva a reactivar. Estou de acordo gracias. Vale. Isabel. Bueno, eu en referente ao Comcenter, bueno, como todos sabedes, déronse 250.000 euros por 25 postos de traballo. Os informes que estaban hasta que nosotros chegamos cumplían con ese requisito de que estaban eses 25 postos. Eu faigo a primeira inspección en diciembre, encóntrome con 11 personas. O primeiro que me encontro, vou co técnico de empleo, entro na oficina, encóntrome ca encargada, eu dígolle quen son, co técnico de empleo, e dígolle que veño facer unha inspección dos postos de traballo de se cumplen ou non cumplen. O primeiro que me di é que como me presento sin avisar. E claro, eu dígolle, oye, mira, eu no meu posto de traballo tuve tres inspeccións de traballo e nunca me avisaron. Eu non sei se aquí. Nese momento había 11 personas, incluída a supervisora. Bueno, en febreiro volvo outra vez. Bueno, dinos que se vai haber unha nova incorporación. Sin avisar, non? Sí, Obviamente. Dinnos que vai haber unha nova incorporación, porque se unha persona se vai, hai 2 meses pa cubrir ese posto, non? Nese momento eran 11 personas as que estaban alí, firmaron e todo. En febreiro volvo, tampouco sin avisar. Dixéronos que iba a haber unha nova incorporación dunha persona con domicilio en Vigo. E dixen, jolín, pois sí que teñen que cobrar pasta ou senón que teña un contrato de alquiler conforme vai estar aquí. Bueno, en febreiro volvo outra vez co técnico de empleo sin avisar e había cinco personas rodeadas e unha iba a vir ás 3 da tarde, outra iba no médico e, bueno, eu levantei acta e todo. Empézase a iniciar un procedimento, empezamos a facer un procedimento e comprobamos que 14 non cumplen. Co cual estamos ahora mismo cun inicio de expediente de reintegro pa que volvan polo menos a repoñer, o sea, eses 140.000 euros serían. A continuación, seguiremos facendo as inspeccións periódicas sin avisar, e a medida que eses puestos non se vayan, vamos a aumentar o expediente de reintegro. Penso que se queres calquera información do expediente, eu estou aquí. No, animar ao Concello a recuperar eses cartos, porque eso foi un engano que se nos fixo ou que se nos deixou facer. No momento en que se deu esa axuda polo goberno anterior, a intención era boa. A intención era que unha empresa con 25 postos de traballo en Ortigueira estaba. Bien, problema desto, que non cumple. Entonces, se non cumple, nosotros non estamos para tirar os cartos dos nosos veciños, o reclamaremos. E como documentalmente está moi ben recollida a reclamación, porque creo que incluso está o aval real, bueno, a garantía real dunha nave en León, por aí. Sí. É dicir, que nosotros Benvibre. En Benvibre, bueno, Benvibre. pois reclamar, vámoslo reclamar e temos de onde cobrar e non nos vamos a quedar sentados en ese tema. Non saleu ben, puido salir ben, bueno, pois o que non podemos quedarnos é quietos. Eso. As gestións estánse realizando. O que pasa que estas cousas pois vai, de teño que esperar 2 meses pa se ese posto cumple ou non cumple. Bien. Sí. Señor alcalde, andan os municipales avisando todo o pueblo de que a partir do 20, se hai un coche encima da acera, que van a multar. Neste pueblo temos 2 semanas grandes, unha é do festival e outra das festas. Concretamente, eu tamén entonces, pois, aparquei o coche momentaneamente na salida da calle dos Taxis e veu un agente, moi educadamente, por suposto, e díxome que non se podía aparcar na acera, e eu teño claro que non se pode aparcar na acera. A lei de tráfico di que a acera é polos peatóns. Pero creo que unha cousa é aparcar e outra cousa é deterse. Deterse para ir a un caixeiro, deterse para ir a unha farmacia, que a propósito, nós, está aquí o agente municipal que lle consultamos, estábamos mirando a petición de un farmacéutico de facer un aparcamiento momentáneo de un tempo para as farmacias. E creo que eso sería bon. Pero quero dicir que ahora mismo, estes días, non hai onde meter unha agulla, non hai onde aparcar por ningún lado. E obrigar a xente a que se vaya a Madalena a facer un aparcamiento ou á piscina para ir a un caixeiro ou para ir á farmacia é un pouco fuerte. Eu sei que están cumprindo a lei. No, vamos a ver. Pero eu creo que debían Non sei, bueno. de transixir un pouquiño e a partir do 20 que non se vaya a xente con 100 euros de multa. Bueno, vamos a ver. Señor Nino, sabe perfectamente como funciona isto mellor que a mí. Desde ese lado podemos quedar moi ben, pero nosotros no ayuntamiento o que estamos intentando facer as cousas o mellor que podemos. Eso, digamos que é unha medida de orden e unha medida de control, non é por de feito, é simplemente un aviso, como o que lle poñeron a vostede, é un aviso de que, bueno, de que así, donde está o vehículo pois non está correctamente, que me poden, fixéronlle vostede, poden facer a min tamén, en calquer momento. Entonces, pois, bueno, eu debo ser responsable e non o volver a facer e poñer o coche en outro sitio. Se é unha parada corta, seguro que os municipais non van a sancionar a esa persona. Hai personas que reinciden moitísimo, entón nosotros, vostede mismo no pleno anterior me decía que iba a facer co aparcamiento aquí da Plaza Isabel II, se iba a sancionar ou non iba a sancionar. E eu lle digo o mismo que lle digo hoxe. Hai coches que estacionan pola tarde, non os están molestando, sei que hai que cumplir ca normativa, non se pode estacionar. Eu creo que máis tranquilos no tema de estacionamento que nosotros non hai, porque levamos un ano, as sancións que metemos bueno, que se aplicaron son mínimas e moi xustificadas, porque se peleou moitísimo para que esa persona ou esas personas pois obedeceran e retiraran o coche. É unha campaña de concienciación, máis ben é iso, porque claro, non temos moito espacio para aparcar, pero as zonas azules a veces están ocupadas polo mismo vehículo día tras día tras día tras día. Eso, o aparcamiento, aí estamos de acordo. Claro, entonces temos que de alguna forma facer algo de rotación. Non digo que sea exactamente aí cada hora, nin vamos a ter alí un policía local comprobando exactamente o minuto, pero que un vehículo de unha persona pois, que traballa aquí en Ortigueira e que non se mova da zona azul en toda a semana e non lle dé acceso Eso sí, a aparcar outras personas, é que algo temos que facer. E con respecto ao aparcamiento público que temos arriba, igual, estáse utilizando por algunhas personas como plaza de garaxe habitual. Eu teño unhas plazas de garaxe, pero compreinas e pagueinas. Esas personas que estacionan nese parking municipal teñen que darse conta que é un aparcamiento puntual, non é a súa plaza de garaxe. E nos damos conta que incluso teñen mando, chave de todo para entrar e salir cando queren dese aparcamento, que se conseguiu non sei como, porque cando os mandos estaban en Ferretería Yáñez e a partir de aí pois duplicáronse, que se poden duplicar perfectamente aí ou noutro sitio. Pero é que temos que ser un pouco responsables desa situación. Se queremos unha plaza de garaxe, temos que ou comprala ou alquilala. Non podemos utilizar a plaza pública do ayuntamiento. Entón, eso que fan os municipales é por corregir estas situacións, pero non por facerlle daño aos veciños en ningún momento. De feito, fíjese que veñen, estacionan e... Perdone, de feito, que houbo unha época que a xente íbase con 5.000 pesetas de multa no. e íbanse a comprar a Cariña ao outro lado. Pero no. Ese é o problema, no. Que xa a xente está tendo ese no. medo de que o vayan a multar. Pero quero bueno, dicir, non é o mismo detenerse Hai catro que policías, hai catro policías locales, un deles pois que nos está oindo, que leva moito tempo e moita experiencia no concello, e entende esto perfectamente. E sabemos que vaise a falar e razonar. Cando se resiste, como é un caso que pasou aquí no ayuntamento, non nos queda máis remedio que facer eso, témolo que facer. Con respecto ás farmacias, quédanos unha, nada máis, porque en carga e descarga xa prácticamente teñen a súa zona todas diante de carga. Quédanos a de Torres, que é máis complicada. Aínda así, técnicamente, pois Marta, a arquitecta técnica, pois está vendo a posibilidad do que poderíamos facer esa zona, que non é fácil, eh? Pero bueno, eu non digo diante xusto da farmacia, pero ao mellor diante do Banco Pastor, pois podemos habilitar alí unha zona para que unha persona que veña que estacione alí. Diante da farmacia é un pouco complicado, polo que me din os técnicos, eh? O dueño de farmacia o que decía era a ver se na entrada da calle se se podría facer alí pois un pequeno retranqueo e a parada que fora alí. Bueno, eu técnicamente teño que preguntalo. De entrada, a arquitecta técnica, que ahora mismo é a máxima responsable neste área, no seu departamento me dice que non o ve, que non o ve moi claro, non? Eu gustaríame darles ese servicio, claro que sí, e si podemos, intentaremos darles, non aí é de outra forma. A acera un pouco ancha, pero unha acera non nos queda. Na Penela estáse facendo ahora a área esta de... Están pintando e viñeron as señores outro día e lle van a poñer alí a zona para que unha persona chegue e estacione alí. Estamos mirando por esa situación Sí. e respondemos no siguiente pleno. Bueno. Pois vamos allá. Carlos, queres alguna pregunta? No. Sí. Sergio. Primera pregunta, ¿funciona ya la máquina del control horario que ha establecido aquí abajo? ¿Está funcionando? Le vamos a anotar las preguntas y ya le respondemos. Bueno, estas facilita. Estas facilita. Señor No. Quirón. Bien, continúo. Continúe, por favor. No tiene ganas hoy de debatir. Bueno, vale, viene cansado del viaje. Segunda pregunta. El horario del centro social de Insua que usted estableció no se cumple ni por asomo, me dicen los vecinos de Loiba. Entonces, ustedes ponen... Perdón, Loiba, es que... Perdón, usted de Loiba, sí, tengo aquí anotado algo de Loiba. Perdón, corrijo, Insua. No se cumple. Entonces, la pregunta es que ¿quién manda aquí? Si la señora que gestiona el centro social de Insua o usted. Más preguntas. ¿Qué va a hacer con la plaza del arquitecto municipal? Lleva un año Preguntándoselo todos y cada uno de los plenos y lleva un año respondiendo que no lo sabe. ¿Lo sabe ya? Anote. ¿Sabe usted que en esta misma pregunta que hay dos empresas locales, además, que han solicitado licencia para instalarse en el polígono industrial de Rega, Cuíña, y que llevan meses esperando porque ustedes le den la licencia? Lo sabe, es consciente de la parálisis que está produciendo no tener arquitecto municipal, o arquitecta, claro. Pues esas empresas llevan meses esperando para instalarse en el polígono de Cuíña. Luego dicen que apoyan... ¿Qué empresas son? Usted lo sabe. No, dígalo. No, no se lo digo. Los tiene usted por registro. No, pero mírelo usted. Usted no. sabe qué empresas son, díganos qué empresas son. Dos, de Ortigueira. Los tiene usted por registro. Mírelo, consúltelo y dele la licencia inmediatamente. Detalle bien para poder responderle bien. Son dos. Si tuviera 200 y yo me preocupase de dos, pues vale, entendería su pregunta, pero hay dos. No creo que sea tan difícil a usted averiguar que dos empresas orteganas llevan con meses pidiendo una licencia para instalarse y que ustedes, para la semana, para la semana, para la semana, y llevan así meses. Más preguntas. ¿En qué parroquia se va a celebrar este año la malla tradicional? Usted nos dijo el año pasado que el año pasado no les daba tiempo a organizarlo, no sé qué excusa puso, y que la malla se iba a organizar y que iban a rotar, que no iba a ser siempre en Ortigueira, que iba a rotar de parroquia en parroquia. Queríamos saber en qué parroquia le toca este año. Queríamos saber si este año se va a celebrar el outlet. Queremos saber si este año se va a celebrar el mercado marinero. ¿Qué actividades tienen programadas para este verano? Lo que pasa que, claro, usted no me va a responder hoy, por lo visto. Cuando me responda, pues ya estaremos en otoño. Entonces, es bueno. La pregunta va retrasada, pero si este es el nivel de transparencia que usted le quiere dar a los plenos, pues allá usted. Los vecinos ahora son conscientes de que usted no quiere contestar a preguntas tan evidentes, que es qué van a hacer para este verano. Continúo. Señor alcalde, para justificar lo injustificable, que fue un aumento escandaloso de su sueldo, usted dijo entre uno de los argumentos que no iba a utilizar ningún vehículo municipal. Últimamente se le ve en el vehículo municipal que yo utilizaba a diario, para cuestiones municipales, por supuesto. Ya le voy a facilitar a usted dos respuestas. A ver, A, era otra mentira más para los ciudadanos. Ahora es usted el alcalde y lo que dijo pues no tiene cuenta. Y B, es para no rayar su coche, dado que transitar por las pistas municipales dentro de poco va a haber que ir en tractor, y entonces pues elija usted la A o la B, la que quiera. Y si no, pasa palabra. Señora concejala de Cultura, usted también me va a responder en el siguiente pleno o lo podemos saber ahora. Queremos saber si este año va a haber escuela de música de verano o campamento de verano, como se llama. Sí. Sí, por favor, No. Continúe con las preguntas. Ah, no me responde ahora tampoco. No. No puedo contestar ahora. No va a haber. No. Ah, jolín, pues eso es Estarán las padres y las madres contentas con los niños que iban y que funcionaba extraordinariamente bien, lo sabe, ¿no? Por favor, señor Girón. Estoy preguntando. Yo tengo derecho a preguntar. Sí. Usted tiene derecho a no responder. Sí, continúe con las preguntas. No es transparente, pero tiene derecho. Pero yo estoy preguntando, no estoy haciendo nada del otro mundo, señor alcalde, no se me enfade. Bueno, pues ya que no lo va a ver, poco le voy a decir. Simplemente es lamentable que no exista esa actividad. Lamentable. Eso es de todo punto injustificable, señora concejala. Debería de trabajar un poquito más y poner esa actividad. Tal. Los padres eso no les va a parecer muy bien. Pero allá usted y sus competencias, desde luego, peor imposible. Más preguntas. Quero saber si va a firmar un convenio con el Fútbol Club Ortigueira, que organizaban todos los años un campus multideporte. Y hemos visto en las redes sociales que un club de natación de Cedeira va a organizar un campus aquí en Ortigueira. Pero a día de hoy, el Fútbol Club Ortigueira no sabe si va a poder contar con la ayuda del ayuntamiento para organizarlo. Y estamos a mitad de julio. Puedo? Sí, puedo Sí. contestar. Claro, si lo pregunto para que me conteste. A actividade del Club de Natación Cedeira es independientemente del campus de fútbol de Ortigueira, o sea, son actividades complementarias que los niños irán o bien a natación ou ao fútbol, elegirán ellos. Son actividades mayores. En cuanto ao campo de fútbol, Cuando se organiza unha actividade en campo de fútbol, a ver, non podemos estar esperando a que llegue el mes de agosto sin saber si hai campos de fútbol. Independientemente, tienen un año entero para realizar ese campus, no puede estar dependiente de una subvención para realizar un campus de fútbol. Se puede autofinanciar, se puede buscar más colaboradores y, lo que es más importante, ese campo de fútbol como mínimo no puede dar pérdidas. Como mínimo, claro. Ahora, que pongan a decir que no se hacen campos de fútbol por una subvención que no tienen del Concello, no. No, porque se hacen otras cosas a mayores y otras asociaciones están haciendo y no reciben subvenciones ninguna. El campo de fútbol se puede hacer perfectamente, perfectamente, si se trabaja con tiempo y antelación. Y nosotros vamos a colaborar, faltaría más. De hecho, tiene las instalaciones, tiene todo, o sea, nada más. Pues el año pasado se hizo, señor Lozano, y este año no, por lo que me está diciendo. Estoy diciendo, pero si lo hacen es dependiente de ellos, ellos es el que hace el campo de fútbol, no nosotros. Vale, la culpa es del club de fútbol. No intente darle la vuelta. No le doy la vuelta. Ellos, usted si la quieren está diciendo. No, si quieren ellos hacer el campo de fútbol, lo pueden hacer perfectamente. ¿Lo quieren hacer? Bien. Pregunto. No, usted sabrá que usted habla con ellos. No, yo pregunto. No yo tenga pregunto. ninguna duda de que lo quieren hacer. Lo hicieron, llevaban haciendo 2 años y usted yo sabe. pregunto, ¿y por qué no lo hacen? Y lo sabe. Ah, pues entonces eso habrá que preguntárselo a ellos. Claro. Porque ellos, claro, evidentemente. Pero no es por culpa del Concello. Señor Lozano, usted sabe que había un convenio de colaboración entre el club de fútbol y el concello donde se incluía ese campo. Y se llevaba 2 años haciendo y funcionando de manera extraordinaria. Ahora vemos que iba a haber campamento musical, que iba a haber campamento multideporte. Bien, ustedes se cargan las actividades de los niños en el verano. No, Bien. no mienta. Cada uno. ¿Cómo que no miento? Ah, No miento, no las hay. No, no las va a haber. Yo estoy hablando del campo de señor fútbol. Lozano, luego Perdón, señor yo le estoy Lozano. hablando del campo de fútbol. Sí, correcto. Yo le digo, el campo de fútbol, el Fútbol Club Ortigueira lo puede hacer perfectamente. No puede ponerse a hacer un campo de fútbol y pretender tener 100 niños o 200 niños 15 días antes de las fechas que lo pretende hacer, por ejemplo. Eso va a ser un fracaso absoluto. Eso ya lo sabe. Y después no pueden decir, no se va a hacer porque no tienen subvención del Concello. Eso es mentira. Ellos si trabajan perfectamente durante todo un año, le dan publicidad, se autofinancian, el Concello va a colaborar igual, independientemente. Ahora, no hay campos de fútbol, si no lo hay, que yo creo que sí, porque yo hay folletos, yo ya tengo un folleto del campo de fútbol, lo está puesto en la piscina, o sea que lo va a ver, porque, bueno, eso ya es todo dependiente del club de fútbol, porque son ellos los organizadores, no organiza el Concello. Con la colaboración del Concello. Y la va a tener. Bueno, pues a ver, claro, que claro. La gente es difícil que entienda. Y la va a tener. Que todos estos inconvenientes que pone el equipo de gobierno local, antes funcionaban estas cosas, pero ahora ¿qué no inconveniente funcionan? le pusimos nosotros al campo de fútbol? Pues usted sabrá. No, ¿Cómo lo vais a ver? Pero ¿qué inconveniente? Pero usted sabe, señor Lozano, que el año pasado lo hubo, Sí, y que el anterior lo hubo. Bien, este año usted dice ahora que lo va a hacer. Bueno, no lo hacemos nosotros. No, no. No, que lo va a haber, perdón. No, sí, bueno, a ver. Según los folletos hay en la piscina. Vale. Ya está. Vale, vale. Vale. De todas formas, hai un tema. Hasta finales del mes de junio non entregaron la documentación completa. En la calle, no sonríe, señor Girón. Sí que me sonrío, hombre, usted sí que me sonrío. Usted puede dar una subvención de 20.000 euros, que es mucho dinero a un club de Sí que me fútbol, sonrío. y puede dársela con lo que le digan. Yo no. Yo quiero los datos todos sobre la mesa. Pero Y quiero el detalle completo de todos los gastos, de todos los, el destino que tuvo el dinero que se llevó de aquí del ayuntamiento, ¿no? Entiende. Y hasta finales de junio no se entregó. Es muy importante, toma nota usted, ¿no? Sí, tomo nota. Entonces le digo que nosotros que no vamos a hacer las cosas porque sí, es muy fácil hablar en la calle, que nosotros no le ayudamos al fútbol, que no damos subvención al fútbol, muchas cosas, pero los papeles y la documentación que hay que entregarla correctamente. Cuando se entregue correctamente, con todos los datos como se entregó a finales de junio, nosotros no tenemos ningún problema, ya lo ve, lo acabamos de citar antes, 20.000 euros de subvención para el Club de Fútbol Ortigueira. Cuando otros ayuntamientos están dando 4, 6, 7.000 euros, No nosotros son nada. damos... Como el caso de Cariño no son nada. El caso de Cariño lo tenemos ahí muy claro. ¿Cuánto recibe Cariño del ayuntamiento? Bueno, ni idea, Cariño. Cariño recibe 4.000. Cariño le deseo todas las bondades del mundo, incluso que vuelva a pertenecer al Concello de Ortigueira. Mire usted, si les quiero bien a mis amigos de Cariño. Nosotros mantenemos la subvención y vemos que justifican los 20.000 euros de subvención, pero los tienen que justificar y nos tienen que decir en qué los gastan sí o sí. Sí o sí. No hay otra forma. Por mucho que se empeñe usted no en crear polémica sobre este tema, yo no creo que no lo va a conseguir. Ninguna. Yo pregunto. Que no. Nosotros cuando estén claras las cosas se cumplen y se les ingresa y habrá ya que está. trasladarles que para ustedes no están claras las cosas. No estaban claras. No. Trasládeselo porque es así. Se lo traslado. Hasta finales de junio no estaban claras las cosas. Al minuto. En cuanto salga de aquí ya les llamo. No tengo ningún problema. No tengo Bien. ningún problema. Señora concejala de Cultura. Hace poco, el mes pasado, si no recuerdo mal, salía un suplemento de La Voz de Galicia, Fugas, creo recordar, donde se hablaba, un suplemento especial de La Voz de Galicia, donde se hablaba de los festivales de música en Galicia. Suplemento. Usted en una entrevista hace tiempo dijo que quería que se hablase del Festival Celta todo el año. Bien, de momento ya ha conseguido que en un especial de La Voz de Galicia sobre festivales de Galicia, para encontrar el de Ortigueira hay que mirarlo con lupa. Ni una foto, ni un comentario, dos líneas que ponen, sí, este año en Ortigueira también hay festival, unas 20 palabras para encontrarlo. Desde luego nada de titulares, ni páginas, ni nada. Ya ha conseguido que no se hable del festival ni en un especial de festivales. Señora concejala de Cultura. Pero usted vio los periódicos de estas últimas semanas? Creo que no. Sí, pero le estoy diciendo un especial del mes pasado de festivales de Galicia, de La Voz de Galicia. Sí. Para encontrar el Festival de Ortigueira hay que coger la lupa. Bueno, yo ahora puse estas gafas porque no lo daba encontrado. Pero eso es una decisión de La Voz de Galicia en ese momento, en el Ya, especial ese de Fuga. Vale. Pero, ¿por qué? Yo le explico. Porque No. estaba previsto toda la información que ya ven, que está saliendo ahora en el periódico durante todas esas semanas, casi monográfico del Festival de Ortigueira. ¿Por qué no nos habla de eso? Que usted también lo ve. Sí. O que solo ve los puntos negativos. No. Felicítenos también un poco por las cosas que, como ve, que hacemos bien. Señor Y le digan, mire, eso está bien hecho. O eso está mal hecho. Nosotros, si nos equivocamos, pues lo asumimos. En ese especial de Fugas, pues salió Resurrection, salió los festivales estos del sur de Galicia y se mencionó el Festival de Ortigueira. Usted viajó por Coruña, ve las vallas publicitarias de todo el festival, por Cuatro Caminos, por as termas en Lugo y en Orense, por as termas en Lugo. Muy bien. No, Está bueno. todo y La Voz de Galicia está aportando mucha colaboración. Bien. Pero non nos diga que en un semanario, en un día que sale un especial de Fugas, es que casi non se menciona el Festival de Ortigueira. Bueno, pero a continuación se menciona o sempre. Non mire solo eso, que para mí no es mal, es simplemente unha decisión de la empresa La Voz de Galicia que prefiere darle en ese momento más fuerza al Festival de Villagarcía. Ahora lo da lo nuestro. Bien. No veo ese problema. Dos cuestiones, alcalde. Me alegro de que ahora ya contesta las preguntas, no como las iniciales, que no las contestaba, ahora ya las contesta, me alegro. Usted no me en 4 años no me contestó ninguna. A todas. En el siguiente pleno. A todas. En el siguiente Pero a todas. Claro, En el porque siguiente A todas. Bueno, pues no se preocupe, que ya Todas. le contestará. No quedó ni una sin contestar. Y era lo primero que hacía, bien lo sabe, nada más llegar, oiga, preguntas del pleno anterior, quedaban estas. Pero tampoco fueron, era alguna pregunta que en aquel momento no tenía conocimiento del tema y quería confirmarlo, bien lo sabe. Casi todas. No, revises las actas de los plenos, bien sabe que no es así. Pero es igual, continúo. Xa empezamos, como sempre. Bueno, Sí. vale, pero continúo. Señora concejala de Cultura, yo me refería ahora, y les felicito porque haya publicidad estos días del festival, yo le digo que usted dijo que quería que se hablara del festival todo el año y que el mes pasado, en un especial, no se habló. Es lo que le digo. Y le felicito por la campaña publicitaria que hay estos días. Y ojalá que venga mucha gente, el tiempo parece que va a ayudar y que tengamos un éxito de público porque todos, hombre, no vamos a discutir aquí de la importancia del festival para Ortigueira, ¿no? Pues vamos. Lo que queremos es que haya eso que usted dijo, que nos pareció bien, que se hable todo el año. Pero tengan en cuenta también otra cosa. Este ya es el segundo festival de los 4 que organizan ustedes. Bueno, no puede comparar el primero, ¿eh? No, es el segundo. Ustedes tienen una legislatura de 4 festivales. Ya van la mitad de ellos, ¿eh? Lo saben, ¿no? Bien, continúo. Hablaba... Va, sí, más festivales. El año pasado, señor alcalde, usted nos prometió un festival de colores. Se nos marchó unos días a Inglaterra. Bien, muy bonito, es un país muy bonito además, bueno, y ahora más que se nos van de la Unión Europea, habrá que visitarlo antes de que se vaya, pero el Festival de Colores no lo hemos visto. Ya sé que me va a responder, no sé si ahora en el siguiente pleno, que para el año que viene. Bueno, usted nos prometió para este año un festival, se marchó a Inglaterra, estuvo allí unos días, me imagino que le gustaría, lo pasó bien, vio la información y dijo que iba a haber un festival de colores. Y nosotros estábamos expectantes por ese festival de colores que ahora no va a haber, ¿no? No. ¿Contestó? Sí, contesta. Sí. Vamos a ver, cuando se anunció el Colorscape, también explicamos que estaba subvención, o sea, condicionada la subvención de la Unión Europea. Cuando se hizo el proyecto, que lo hicieron desde Inglaterra, que eran los organizadores, nos pidieron toda la documentación para presentarse a la subvención europea Y en el mes de marzo, abril, pues el resultado es que no vino aprobado. Entonces, la condición no se pudo cumplir. Entonces, simplemente, no este año por lo menos, los organizadores nos han avisado de que no habían conseguido la subvención, entendieron perfectamente que nosotros no podíamos traer ese festival sin esa aportación europea, y lo que hemos pactado es volver a presentar el proyecto para el 2017. Bien, pues está claro, nos prometieron una cosa y de momento no está bien. Vale. Le digo que cuando viajo, sea donde sea, no voy a pasarlo bien, ¿eh? Voy a trabajar. Ah, pues debería, ¿eh? Voy a debería, trabajar. Hombre, no se sacrifique usted tanto. También hay momentos para el ocio, hombre, no todo es trabajo. Y usted se sacrifica demasiado y los vecinos no le piden tanto nivel de sacrificio, hombre. Disfrute usted un poco de la vida. Mire, comentaba antes la concejala de... mi concejala, Monse, que ayer había eso en los jardines, tal. Usted ve a desfeita que se está facendo en los desaparecidos jardines que parece que ya los han encontrado. Es que van a desaparecer, ¿eh? Usted ve todos los trailers, los camiones y tal, que están ahí todos metidos, y cómo están metidos, señor alcalde. Pues vaya usted ahora al salir, vaya usted, porque yo fui ayer a la noche y es tremendo cómo nos van a dejar los jardines, porque están los trailers, pero los trailers, los grandes, ¿eh? No un carromato de hamburguesas, el típico, no, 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 que también, vale, se podían reubicar mejor. Es un tráiler metido en el césped de los jardines, en los desaparecidos jardines. Más festival. He visto por ahí, la verdad que no sé en dónde, pero en algún lado lo he visto, en algún decreto me han enviado, no sé, en tema de facturas que me han enviado, que el año pasado una empresa, Texon SC, facturó cerca de 4.000 euros por un estudio de impacto y satisfacción del festival. Había unas chicas que me imagino que será eso, que además tenían una situación laboral de la cual se quejaron largo y tendido por sus contratos con esta empresa Texon, que usted se lo iba a resolver y yo no sé si lo resolvió o no. Ah, me imagino que... Bueno, pues que anduvieron preguntando. Ahora sabemos que ustedes se han gastado 4.000 euros, cerca de 4.000 euros en esas preguntas. Lo que no sabemos es el resultado. ¿Por qué ocultan el resultado los vecinos de Ortigueira de esa encuesta que realizaron el año pasado? Sí, bueno, nadie lo sabe. Yo porque he visto esa factura, me llamó la atención y digo, ¿y esto qué es? Empecé a preguntar y tal, y bueno, veo que hay unas chicas que estuvieron en el festival preguntando que el concello les ha pagado cerca de 4.000 euros y nadie sabe nada más del tema. No vemos el resultado, no vemos las encuestas, no vemos nada, o sea, no sabemos de qué va. Nos gustaría que nos lo explicaran. Sin problema. Señora concejala de Cultura, vemos otra vez cambios del personal. Personal que antes estaba allá, me refiero a una escuela de música, luego estaba aquí, ahora vuelve a estar allá. Los padres arman un lío diciendo, pero ahora es usted la que lleva esto, no, yo estaba en el ayuntamiento, bueno, pero ahora estoy aquí. ¿Cuándo se van a aclarar con el tema del personal? Dejar a la gente que trabaje tranquilamente en un sitio fijo y que los padres que tienen que hacer consultas sepan a quién tienen que preguntar, resolver sus dudas y tal, porque llevan un año bailando el personal, el telefonista está en la oficina de turismo, la escuela de música viene pa aquí, el de aquí va pa allá. Va. ¿Cómo lo hacían ustedes? Ay, no, Ay, no, eso sí que no se lo admito, Sí, ¿eh? sí. Cada uno tenía su trabajo No, y lo cumplía y no se andaba moviendo de aquí pa allá, ¿eh? Oh, No. sí. Bueno. Saben ustedes que en las oficinas de turismo iban personal de cultura En el verano. En verano. Para las oficinas de turismo. Sí. Claro. Pero eso era algo programado, arreglado e inamovible todos los años. No, ¿cuántas veces ha cambiado a la personal de la banda de música, de la escuela de música, de allá pa aquí, de aquí pa allá? En un año. Una vez. Una. Una No, vez. no. No, una vez. A ver, estaba allí. Bien. Eso es una vez. Vino pa aquí. Ya está. Son dos. Vuelve pa allá. Porque Tres. no. Esos movimientos, esos cálculos son totalmente... Sí. Señor Bueno, Girón, de todas formas, Sí. el personal Se movió una vez, era punto. su gobierno, era su forma de trabajar, Sí. como puede tener una empresa, como puede tener una familia, como sea. Lo hacía así, lo hacía a su manera. Claro. Nosotros legalmente lo estamos haciendo de esta forma. Yo no veo por qué tienen que mirar con lupa dónde está una persona, dónde está otra. No. Usted tenía una forma de gobierno. De gobierno. Nosotros tenemos otra. Sin duda. Yo le pido simplemente un poco de respeto. Pero, señor alcalde, yo respeto totalmente, si no critico el cambio. Lo que le pido es la aclaración, porque los padres preguntan, pero ahora este personal vuelve a estar aquí o vuelve a estar allá. Son los padres los que me dicen que se Que en lugar de Ortigueira, que es un pueblo grande con 5.900 habitantes, que sea un pueblo mucho más grande. Esa persona pode estar, non pode estar, está de vacaciones, está en comisión de servicios en outro sitio, va, le dan esa comisión, va e ven, non hai ningún problema. Muy bien. Porque tenemos que mirar aquí en Ortigueira, pois con lupa, quién está, quién no está, quién nos atiende bien, quién Porque los padres Lo importante es que el servicio que esté perfectamente atendido. Claro. Eso es lo que, Eso es lo que de lo que se nosotros trata. miramos. Pero puede ser esa persona, puede ser otra. Claro. Esa persona puede tener una baja por maternidad, puede tener Vale, cosas. vale. No, no se trata Vale. de mirar con lupa si yo tengo a esa persona en su sitio, que no me la descoloquen de allí. Que eso lo tenía yo así y la tengo bien. Vamos a ver. No, Bueno. no siga con esas cosas. Vale. Yo pregunté, ya veo que tienen el lío montado, no pasa nada. Es igual. Hablaba el señor Maragoto de Loiva y hay una cuestión también en Loiva. Mire, señor alcalde, una entrevista con usted el año pasado. La avalancha de visitantes al banco de Loiva hace urgente regular el acceso. El año pasado. Este año, entrevista con el alcalde. El aluvión de visitas hace urgente regular el acceso al banco de Loiva. Lo voy a aclarar para que quede todo lo claro posible. No es que hayan tardado un año en regular el acceso a Loiva, no. Usted dijo hace un año que era urgente y este año vuelve a decir que es urgente. Sí. Lo que yo le pregunto es, si esto es urgente y no han hecho nada, ¿cómo tratarán los temas que no son urgentes? Te explico. Eso es muy fácil, imprimir una nota de prensa es facilísimo. No, son declaraciones suyas, ¿eh? Vamos a ver, y son declaraciones mías y lo que tenemos que hacer requiere inversión. Y donde nosotros teníamos que invertir en Loiva, se lo gastamos por incompetencias suyas del periodo anterior. Vale. Entre ellas, 175.000 euros de ahora Sí, que vamos a ir y todo ahora lo que eso. llevamos pagado. Vamos a ir ahora eso. Pero bueno, no se preocupe. No. Yo me preocupa. Si me permiten intervenir, Sí. eso requiere también competencia y no, esa zona no es competencia nuestra. De hecho, en principio no podríamos limpiar, no podríamos hacer ni mantenimiento ni absolutamente nada, con lo cual... Pero están los trámites en marcha para... Ya, claro. Sí. Muy bien. Estamos en Lo único trámites que con la necesitamos Xunta es para que nos echen una mano, porque Vale. nosotros solos es imposible. Necesitamos dinero para Muy poder hacerlo. Vale. Y competencia. Exacto. Y competencia, mucha competencia. Va, señora, tranquilo, que aún queda. Si total no la responde. Total. No, ya estoy acabando, ¿eh? Ya estoy acabando. Señor alcalde, usted estos días, no sé cuándo, pero usted anda por ahí repartiendo estos folletos, ¿no? No, esos ya los repartí en enero. No, el otro día en una jornada forestal usted lo repartió porque yo lo cogí allí. Sí, sobraron de enero. Vale, pero fue en junio. En junio ha repartido esto que lleva fecha de enero. Sí, sí, pero lo repartió en junio. Aquí, yo cogí uno allí. Le leo, señor alcalde. Ayudas municipales al asentamiento de empresas industriales y a la creación de empleo municipales. El Ayuntamiento de Ortigueira, con la finalidad de fomentar el asentamiento de empresas industriales y la creación de puestos de trabajo, aprobará en breve una línea de ayudas específicas para estos casos, que nos acaban de decir que ya no van a aprobar, porque no van a aprobar los presupuestos este año. Por lo tanto, esta línea de ayudas municipales este año no van a funcionar. Funciona igual, entérese bien. Está en vigor. Entérese bien. Me dice usted que está en vigor. Esa misma consulta, Sí. yo lo hice como consulta, que es como tengo que hacerlo. Sí. ¿Eh? Y me dicen que sí, que se mantiene igual. Así que le puedo decir que esa revista es del mes de enero. Sí. Es conforme yo aprovecho todos los eventos que tenemos para difundir y para promocionar el concello lo máximo que puedo. Ahora ya hay una nueva, que fue la que repartimos el otro Señor día. alcalde, si me permite ausentarme Sí. un momento, voy a por ella Sí, para sí, que sí. la puedan ver. Una que entregamos en Madrid esta semana a unos 100 empresarios, y que me gustaría que, en ese sentido, no que me diesen la enhorabuena, pero sí que reconociesen que es la primera vez que el Ayuntamiento de Ortigueira sale de aquí a promocionarse como ayuntamiento. Bueno, eso es mentira. Bueno, dígalo como quiera, pero Bueno, yo no le vi vamos, vamos. en ningún círculo de empresarios vi el ayuntamiento nunca. Dígame dónde. Ya se lo diré. Excepto en Fitur. No se preocupe. En Ibiza, está nas redes sociais. Bueno. En Ibiza puede ser, pero bueno, nosotros no estamos orgullosos, lo que tenemos que hacer nosotros es trabajar. De todas formas, yo le daría también, le diría una cosa. En lugar de pararse en la, por favor, en lugar de pararse en las fechas, si es de enero, si es de febrero, si pone 200, si pone 300, yo creo que tiene que tener un nivel un poco más alto. Un nivel político un poquito más alto y hacer otro tipo de preguntas, creo. Creo que esos que son temas, yo casi opto por quedarme callado. Ya. No tiene Porque respuesta, se no queda callado. No, es que no me merece respuesta, Claro, no merece sí. debate. Señor alcalde, el nivel de un pleno. Porque yo le recuerdo que yo no sé si trae algún cartel de estos de las fiestas, donde mira los errores que hay en el cartel de impresión o algo así. Yo miro Seguro todo, que trae alguno, pero Sí. El portavoz del Partido Popular y una persona que estuvo en este ayuntamiento durante 16 años y el alcalde durante 7, que me haga este tipo de preguntas, señor Girón. Sí, mira, el nivel A continuación, bueno, les entregan ahora una revista, un dossier del Ayuntamiento de Ortigueira, que fue lo que se le entregó a 100 empresarios en Madrid el otro día, ¿no? Y de lo cual estamos recibiendo ahora correos que podemos leer algunos si quieren. No, no hace falta. Entonces, eso sí, mírelo bien, Podemos puede tener algún error de impresión, puede tener muchas cosas, pero lo importante es que en Madrid y en otros sitios de España que nos conozcan, y fuera de España también. Eso es lo importante. Muy importante. Pero continúe con sus errores Continúo, gráficos. Continúo. Señor alcalde, non son errores gráficos, son errores de gobierno de usted, ou de incompetencia, más bien, que errores. Mire, decía usted que el nivel es muy bajo. No tenga duda, es ínfimo, porque el nivel de un pleno lo marca el alcalde. Y está claro que es bajo, no es bajo, ínfimo, más bajo, no puede ser, señor alcalde. El Mire, nivel lo tiene toda la corporación. Ay, sí, bien, no vamos a entrar en niveles, no vamos a entrar en niveles. Mire, señor alcalde, el otro día salía publicada una noticia, en parte ocultó parte de la información, con lo cual pasa a ser una media verdad o una mentira completa. Dicen ustedes, han hecho referencia varias veces en el pleno de hoy a la deuda, a la sentencia que el juzgado dice al ayuntamiento que tiene que pagar 175.000 euros por un convenio urbanístico del año 2000, de hace 16 años, correcto. ¿Qué dice más la sentencia? Dice a quién pasa a ser propiedad el local donde estaba situada la cafetería Avenida. La sentencia dice lo que hay, la periodista sí tuvo acceso a la sentencia. Pero usted la ha leído. ¿Y cuál es el problema? Le pregunto, El no hay problema ningún problema. Si no hay problema, son preguntas, señor alcalde. ¿De quién pasa a ser propiedad la cafetería del bar Avenida? Es la pregunta muy sencilla. Pasa a ser propiedad del ayuntamiento. Ah. Pero le voy a decir, ¿cómo se atreve a sacar ese tema? Es que voy a hablar más, ¿eh? ¿Cómo se atreve? Voy a hablar más de este tema, ¿eh? Una persona que Sí. le quitan su medio de vida, que le prometen 50.000 historias, que esa señora, bueno, se las prometen, en ese sentido la culpa, pues quizás fuera de ella, pues haberles creído, pero bueno, yo creo que yo como alcalde de este ayuntamiento, pues tengo que hablar con los vecinos y darles los consejos más sanos que puedo. Desde luego ese tipo de consejo, pues ese tipo de consejo yo no se lo doy. Una familia que le quitan su medio de vida, que le quitan su bar, que tiene también la nota de prensa de lo que manifiesta la propietaria a los 2 o 3 días que yo la leí en La Voz de Galicia. Eso fue así exactamente. Sí. Y eso le parece normal. Que deben una cantidad de millones de euros de pesetas en ese momento, que en una hipoteca normal, que esa hipoteca se triplica, y que ahora que lo que le devolvemos, quedándonos con su local o con su espacio, que no le llega para pagar lo que debe. Eso si llega a ser otra persona, Girón, no sé lo que pasaría. Y ya le puse en prensa, ¿eh? No es menos que lo de Pepita del Campo de la Torre para descanse. No es menos, ¿eh? Es un crimen. Qué barbaridad. Es un crimen. Qué barbaridad. Y eso no, qué demagogia tiene eso usted, no tiene ningún perdón. Su demagogia tiene límites insospechados. No tiene ningún, no es demagogia. Totalmente. Me da vergüenza por su parte. Sí, pues mire, pero es que le voy a hablar. Pero hable de lo que quiera. Sí. Pero mire, explique eso, hombre. Le voy a hablar. Primero, explicar que si el concello tiene que pagar 175.000 euros, en primer lugar se adquiere la propiedad de una cafetería ahí en el centro del pueblo. Eso es lo primero, que usted aquí no dice, y debería de decirlo. Bien, ya lo sabemos. Con lo cual, el impacto económico ya no es ese. Segundo, denunciar el tema del convenio urbanístico que se firmó el año 2000. Correcto, mire, gracias a ese convenio urbanístico, hoy más de 20 y pico familias tienen una vivienda digna por menos de 100 euros al mes. Eso es Eso demagogia. Eso no es demagogia. es la pura realidad. Eso es la pura realidad. Que hoy 20 y pico familias tienen una vivienda digna, eso es lo que permitió ese convenio urbanístico. Y ahí está el edificio, ahí están las viviendas, ahí están los habitantes y ahí están la cuota mensual que están pagando mes a mes. Eso es lo importante de ese convenio. Espere, le falta algo, le falta algo. Fáltame, sí. Y ahí está una persona arruinada. Una persona arruinada. Yo no voy a entrar en la situación una persona porque arruinada Por la culpa De Maripaz, porque la conozco de hace muchos años, tengo amistad con ella, sé perfectamente cómo fueron las cosas y no las voy a hacer aquí públicas. Señor Girón, yo solo quiero hacerle una pregunta. Sí. Ya que nos vamos a quedar con el local, que es un bar y restaurante, ¿tiene las licencias y está todo en las condiciones para la apertura de ese negocio? Bueno, usted sabe. No, no. Lo tiene que sabrá usted. Bueno, pues mírenlo. No, sabe de sobra porque que usted no. sabe que además sabe de no sobra que ese bar estuvo en funcionamiento y que después dejó de estar en funcionamiento. Pero usted sabe que la normativa del año 2000 no tiene nada que ver con la normativa del año 2016. Yo sé que ese, ¿verdad? Yo sé ¿verdad? que ese bar estuvo en funcionamiento, se dejó de funcionar porque no cumplía con las condiciones. Bien. Entonces el Concello se hace cargo ahora de un bar, sí, restaurante, sí, que no puede abrir. Bueno, pues adáptenlo a las de meter cizaña entre los vecinos cuando pide al señor Antonio Campo y al señor, que el señor Antonio Campo y que el señor Rafael Girón sean condenados socialmente. Pero qué clase de alcalde es usted? Pero qué clase de persona es usted? Que pide no, esa... Lo que pasa que luego sigue usted leyendo la... y está dolido porque 2 de cada 10 votantes hayan elegido la opción política que usted representa, que es el PSOE. No. Qué suerte tiene de que no haya sido usted el candidato, porque de esos dos, igual uno hasta se quedaba en casa, señor alcalde. Y yo poco más le tengo que decir. En cuanto a lo de Pepita no vamos a entrar, porque usted sabe, arruinada es una palabra equivocada, usted sabe que está depositada un montón de miles de euros. Estoy hablando del bar Avenida y Maripaz. No, pero usted habló de Pepita, del que es un caso, y lo acaba de decir menos criminal que el de, y lo acaba de decir ahora. Bien, pues yo me refiero a él. Usted sabe que está depositada en Hacienda una cantidad enorme de miles de euros para los herederos. Enorme no, ¿eh? Enorme. Son 20.000 euros. No, más. Y ya se les pagó. Y ya se les pagó otra parte a los herederos. Entérese. Pero que le pagó? Que le pagó a esa señora? Que le pagaron? Es que non sei como se atreven ahora a hablar deste tema e como tienen vergüenza a refrescarlo. Pues mire, pero mire usted. Ni usted personalmente, pero mire usted. Ni usted en nombre de Antonio Campo. Pues claro que sí, que defiendo la gestión de Antonio Campo en ese tema. En ese pues claro tema. que sí. ¿Cómo va a defender la gestión? Sí, lo que tiene que hacer usted, ¿sabe qué es? Limpiar el campo de la torre. Pero cómo tiene que da vergüenza pasar por no allí. me salte del tema. No, ¿Cómo claro, va a defender la gestión de Antonio Campo en eso cuando fue un tema rechazado por todo el pueblo de Ortigueira? ¿Qué quiere usted defender? Y en el tema, este caso de la avenida, ¿qué le va a defender? ¿Qué va a defender? Los vecinos que viven allí. ¿Sí? Sí. ¿En dónde? En el edificio Se ese. podía hacer igual sin hacerle daño a esa persona. Se podía hacer igual. Pero no se le hizo daño. Se le hizo mucho daño. No. Se le quitó su propiedad y no le llega lo que le damos ahora para pagarle lo que debe. Eso es hacerle mucho daño, señor No, Girón. señor alcalde, lea usted bien el convenio. No, es así. Léalo. El convenio ya está leído. No, mire, yo lo único que no sabemos, señor alcalde, a toda la corporación me dirijo, es que mal le hemos hecho a ustedes los orteganos en algún momento, porque en esta vida no. Desde una concejala que tiene una dedicación en este ayuntamiento, que se ausenta de los plenos, hasta pasando yo le invito sí. a seguirme el ritmo de trabajo. No, sí. Muchas gracias por la invitación. Hasta otro concejal que estando de baja también viene. Hasta un alcalde que se pone el máximo. Y menos mal, yo sé que estaba usted muy enfadado con Mariano, porque se lo limitó a 45.000 euros, porque si no usted, para eso hablaba del sueldo de 60.000 euros de asistente social, porque si no usted igual se ponía 60 o 70 o 80.000 euros. Y que nos mintió diciendo que se iba a dedicar en exclusiva a este ayuntamiento, porque también cobra de la Diputación. Yo me pregunto qué mal le hemos hecho los orteganos a todos ustedes. A ver, estoy un pouco cansado y le voy a decir que usted saca este tema para sacarme de sitio no. en todos los plenos, y le voy a decir, no me va a sacar. Yo no, le puedo decir no que a estas alturas de año, con el tiempo que llevo de gobierno, yo llevo cobrado menos que usted en los gobiernos anteriores. Mentira. Mire, vamos a ver, yo empecé Mentira. a cobrar en el mes de septiembre, creo. En julio. No, mírelo, que yo pasé 3 meses de trabajo en este ayuntamiento y no cobré, ¿eh? Mírelo bien. Pues lo miro. Mírelo bien. Usted mira las nóminas, usted vea mi primera nómina, que usted empezaría a cobrar el día... Cuando la aprueba el pleno. Efectivamente, el primer día ya empezaría. Claro. Yo no tuve prisa por eso. Eso por un lado, así le digo claramente. Luego le voy a decir, no tiene gastos de dietas, no tiene gastos de desplazamientos, no tiene gastos de protocolo y de presentación. Usted hacía uso de todos, ¿eh? De todos los que le pertenecían. Sí, todo lo que dice la ley. ¿Cuál es la dieta? ¿Cuál es la dieta de cuando sale usted fuera de Galicia? ¿Cuánto cobraba de dieta? No, era 100 euros. ¿Cuánto es? No sé. No sé. 100 euros. Yo lo soporto yo, ¿eh? No, non son 100 euros, no, es bastante Es que más, eh. ya 100 euros no le da, eh. Se lo dije, alcalde, no se sacrifique Claro. tanto, hombre. No, hombre, que los no, pero mire, vecinos usted haga las cosas están empezando a preocuparse por usted. En su gobierno haga las Que se cosas sacrifica a su tanto. manera. Yo las hago a mi manera y de la forma más transparente posible. Los vecinos de Ortigueira saben exactamente lo que cuesta la calle Ortigueira. Nada más. Es eso. Y le voy a decir, la Diputación de A Coruña. La Diputación de A Coruña no soy yo el único alcalde que está allí. Casi todos los que hay, todos los diputados que hay, prácticamente todos somos alcaldes en ese ayuntamiento. Tiene su dedicación y también tiene su indemnización por asistencia Y sus a dietas. Espere, su indemnización por asistencia a plenos y por asistencia a comisiones si podemos ir. Primero es el trabajo del ayuntamiento y luego si puedo asistir, asisto. Este mes anterior no pude por un tema que tenía aquí en este ayuntamiento, ¿eh? Eso es lo que le quiero decir. Y sus Y dietas. cuando dietas no tengo. Nosotros cuando tenemos un gasto, pasamos los kilómetros a 0,19 euros, a 0,19 céntimos, que no los paso en Diputación, mira allí los cargos que hay allí, no paso la autopista. No me hable de honradez, ¿eh? No me hable de Yo no honradez. digo que no sea honrado. No está usted en condiciones, ¿eh? Oiga, No está yo no he usted en hablado de condiciones. honradez y tampoco se lo permito que se dirija a mí en esos términos. No me hable de eso. Tenga claro, yo estoy hablando Bueno. de que usted tiene el máximo legal permitido y que mintió. Y que no paso ningún gasto Y que más. mintió. Y que no paso ningún gasto más. Que, ¿cómo que no? Se ahora anda en el coche del ayuntamiento. Vamos a ver, señor Y Girón. dijo que no iba a andar. Mire, le voy a ¿O no? decir, le voy a decir una cosa. Dijo que Mire, no iba a andar, es que cuando mintió. Vamos a ver. Usted mira igual que la fecha, igual que los errores de los calendarios, igual que todo. De los programas, los errores gráficos que pueda haber. Si yo en un momento determinado, por circunstancias de trabajo, necesito un vehículo municipal, lo voy a coger porque tengo que ir a Roca, porque tengo que ir a Santa Baia, porque tengo que ir a un sitio donde mi coche pues toca en el fondo o toca en donde toca. Entiende lo que le quiero decir? Sí. No voy a alquilar un coche para ese día. Sí, para eso. Entiende? Entiende el tema, ¿no? Eso por un lado. Por otro lado, estuve pendiente de cambio de vehículo. Entregué mi vehículo, que también fue muy, muy hablado por ustedes, y tengo un vehículo, y mientras no me dieron el nuevo, pues utilicé unos días el de mi suegro, o algún día utilicé el del ayuntamiento. No pasa nada, porque yo sé de sobra que soy honrado en este ayuntamiento y lo voy a seguir siendo siempre. Usted no lo sé. Pero no. No, no lo sé. No le puedo decir que sí. Pues yo a usted tampoco sé si es No lo usted sé. honrado. Si usted me lo dice a mí, yo se lo digo a usted. Tampoco Pues yo lo le sé. digo. Tampoco Pero lo sé. pero no si es usted honrado. No me esté con lupa. No sé si es honrado. Y con su famosa tablet sacándome por donde voy. Déjeme vivir. ¿Qué? Déjeme ¿Sacarle vivir un una foto poco. a usted? No, hombre, no, que me rompe la tableta, hombre, por favor. Déjeme vivir un poco tranquilo. Yo a usted no le saco fotos. Hasta ahí llegaríamos, hombre. Pero bueno, mire, yo le voy a decir una cosa y este Dígame, que sea hombre. el último pleno, porque yo no le voy a entrar a usted a debate de estas tonterías nunca más. Ah, muy bien. Yo quiero un pleno de nivel. Sí. Quiero un pleno donde tratemos cosas y donde hablemos como tenemos que hablar, donde me den sus ruegos, sus propuestas, que no lo considero un ruego, lo considero una propuesta, como lo acaba de decir antes Carlos con el tema de la playa de surf, y adelante. A iniciativa suya, que yo no tengo ningún problema, a iniciativa de Carlos, pero ayúdenos a sacar este ayuntamiento adelante, que es lo que tenemos que hacer. Eso es lo que tenemos que hacer todos los vecinos. Y la corporación municipal íntegra. Este debate que tenemos entre tú y yo, este toma y daca, es que me sienta fatal. Usted lo provoca y a mí me saca de sitio porque tengo mi genio y mi carácter. Pero é que tamén usted lo tiene. Pero le digo, por educación, por respeto a mis vecinos que están viendo el vídeo, por respeto a los asistentes que tenemos en la sala, sí. No podemos ser así. Nosotros tenemos que dedicarnos y tener la cabeza centrada en lo que tenemos que tener. Y estas tonterías que nos pregunta de cartel y tal, yo le voy a decir, no, es que le respondo en este pleno en el siguiente, es que no le voy a responder. No le voy a responder. Estudie, prepárese y le voy a decir, tráigame plenos de nivel. Sí. Plenos de nivel. No me traiga estas tonterías y ayúdenos a que esto salga para arriba, que es lo que queremos Le voy todos. a decir el nivel, voy a traer una copia de todos los plenos, No, órdenes no. del día, y vamos a ver los puntos que ha propuesto usted en un año. No le voy a hacer ningún caso. Mire, voy a atender a trabajar. Pues hágale caso a los vecinos, por lo menos. A mí me da igual. Atender A los vecinos de Ortigueira. Hágales caso a los vecinos de Que a usted Ortigueira. le da igual, ya lo sé. Atiéndalos, A nosotros no. atiéndalos bien, que están. A mí.